O te le apoina o pa ia iu, a wahe pele mamamae o e ia te au. E amuli o na tala faa lau vai le upenga o tupu, o usa, o upaia, o ufainga, ma o wao tu faitoa. A o usi faa savili le faa fufonga anga Samoa. O te manatu o le watu mai langi le langa alia tama fainga. O le fo iwa maea o na sisi langi le atu o le tautai mata palapala. I le wha apolo ma le wha asangi e pei o na sau noa i eisu sunga i au na tatofia le atua i so se whata tapuai. Wha maalo le whai o le whaiva i atou susunga o au na le atua. Wha maalo fo i le tapuai Samoa. Le taua fiafi o tamahali i o Samoa. Le taua fiafi o au a whatatala ma palopalonga ma matematenga. Taua fiafi manuia Samoa. Le aso Samoa mua o Februari aso lua afe lua lima talo fa lava. Le aso Samoa mua mati aso lua afe lua lima talo fa lava. Le maotau Samoa vi ingo le atua mana unanga masani. Tu sa o atu i pidu i sini au se talia. Le ata noa le tele sa Crichton ma le au onanga. Le fionga i le taitai, se saunoanga mai le fionga i le taitai sili, le Grand Chief o Papua New Guinea, fo mai o le tamau ainga, fo mai o le polkiki, fo mai fo i o le tula fono, taitai o le vaenga whai pui i a taua tangata Samoa, le sisunga i a tuila epa fatia lofa awe lua lupe soli ai lolo fia nganu malemana na yoti ai ono, Dr. Sailele Maria Lengaoi. Fetalenga i a multalo ma le whaara wiloa le company telefoni al DDCL, ia o nanga mwha manuianga mo le mamalo le atunuu. Si mea tunu ma si mea o tai mawai le ata mai le hero po kalame. Le fionga i le li whaipule le tu malo fa le ata tolu. Tō whare ala i le pule. Le fionga i afe pule ai, matawheo tu puola. Le ala i le au loto, le ala i manua tu au pepe rimoni ai afi. Aso soifua masa whaironga ino le mamalo le atunuu i whai ungo o masi na taitasi. A o vi ingo le atua soifua i pe ona langi ina le telo au whai pese mai Samoa. New Zealand ma au se talia. Whatalo whatua i au ona tofia le atua i so se whatatapuai. Whawhianga ingo le maut Samoa vi ingo le atua. Sunga ia Reverend Esau vi ena le anama le whaletua i a upulasi. Whamalo whaftai mo la. Ngadwenga fola le nei tai au lau susunga le whawhianga inga. Fionga le aki e pikopo a fionga mo se setui, pātele pa io le tu ai ngasa. Umalava ai mai se le ekalesia katoliko. La wa fionga le presidente le ekalesia metotisi, le presidente le ausa fealofani, nofo asea, saufa ingata mama tina malolo, manu malo, sunga i tau simitanga duenga male mawalunga le ekalesia metotisi, sunga i toi ina taitai le ekalesia metotisi Samoa sofa atasi. Reverend Sione Tauleota. Fatalo fataitai fono le kalesia e whakasa, le nofo ato ina, sunga i whawhea ngainga male mawalunga le kalesia e whakasa. Sunga to ina le kalesia la mo sato e fuata ina, Reverend Tele Tausanga male whaletua ia matau aina. Ma lor so i fua manuia i au nam whaletua le kalesia AOG le tupalangi ma Samoa. Me sene mawalunga le kalesia AOG. Fatalo fai lausunga pasta visita felava i amosa malfaltua ia vai tama soalii. Reverend awatama tafai ono malfaltua ia katenari. Pasta faatili batulino si amoa malfaltua. Pasta sanga le tuila epa mafai upu. Pasta tole fua faradiko. Pasta yako polama maainga. Pasta moana tulolo kapeteni poloka ivao mapitala. Talo fai le kalesia sofitu le tupalangi ma Samoa. Pasta solinga solofa malfaltua ia faavae. Pasta in umuli anga avi isa mainaya msai peti o le kalesia Emmanuel le kalesia o le upa i o aso ngatai lau sunga le pikopo sianava te vita ki o sianava ma Jacinta mori maua i oval e kalesia so fatasi kanana fo o a uma e kalesia o ala tuai le tapua i ngā Samoa i le atua whamalo le tapua i nei aso pa i o le atua kalesia le saufa ingana i tamama tina malo manu malo. Reverend Tavita Roma ma le whaletua i a Tailua Roma. Reverend Sava i loto ma le whaletua i a Berry Zeloto.
Reverend Muri anga tele soti ma le falitua ia Potafou. Tina malolo man malo ia pe vitautua ma wazea so fau mui Julia Moli longo tai au muni pola fale o manu sa vainaya. Le au sina sina si o tātou watu nuu ma le tapua inga le ne ia so vi ia le atua. Le tau mia i le fala efu ma le apulpulu si o tō whanga i so se maota, so se lawa, so se maota ngase ngase. Tamati na o so tua ngane e meise nai whanau so i fua matua. Ia tatsia ia le alofo le atua. Lango maluina o tauta o tonga ti ngai le nei tai au ma le nei a ile nei yaso. Si o tātou watu no pele o Samoa ia i ainga wo mai e masani la wafionga le au mamalus. La wafionga le tuia ana tui male li whano vale to aso ala uvi le lua malo masiofo. Pa ia o ainga matama o tama ma ainga. Le uso ngā pule mtu mua i tu au mala tau ainga le taima le wa au fonoti. Sua ma le vai whanua fofo ma ai tūlangi sa o le masale au mua ma le lau niu na sai lua. Le awhithio wha atu i to fale ula lau na mtasi ma upu ia te o le motsa. O e maltu la fono i la wafionga le sao. Le o tasua te le tūwhele ma le fale tua ia sua Vivian Biffen tūwhele. Fionga le taitai sili. Taitai i le vaenga wha upwhai e pui pui a ia taua tangata Samoa. Na susunga tu le epa Dr. Sailele malia le ngoi ma le fale tua ia Chile. Mai se le mamaru o tupu mai e o le vaenga whai e pui pui a ia taua tangata. Whaftai fo i le HRPP supporters. Lango malo si po kalame nei. La wafionga al professor tau whamanino ai o le fō mai o tamau ainga. Fionga al komitu mau le kale sia meta tisi susunga i le whailaunga whamaoni o le tala le lei. Le whaia o ngā sini o le Tatou University. Professor Dr. Afualo luanga lau whaamoe tau loa manu Wood Salele tui tolo waa. Ma le whalitua ia Rosemary. Le superhero o Tatou Porkalame le autustusi o le vaenga whaupwhai. Fionga i le ala. Tau whale ala i le pule, Rimoni a iafi ma le whalitua ia Sharon Malo lava le soifua manuia. Professor soifua Malo loina, Dr. Leusa to le fua tupai sa mau take na seri ma le whalitua Malo soifua manuia. Lilo mai ava fotua manu ma le whalitua ia Baby Fretten ma le nofua alo mai Hawaii. Vui Nicola Wofo ma le whalitua ia Moli ma le nofua alo. Felice, sasunga ia Felice Fiuseni o tautolo ma le whalitua ia Maria ma le nofua alo. Le malu mafafangu le alamisa ma le nofua alo. Tupa i le vaililingi mau moa nanu ma le nofua, ma le whalitua ia Marina ma le nofua alo. Malo soifua manuia wha tai langolango malo si nei po kalame. Nei tama matina mātua tu le epa whai ai ma le whalitua ia maunga mu se umanu matamua whaalia ma le tausi ia ia sinta lofi po le patu uma Viena. Na nai whaumuina o le ana tupfia ma le whalitua ia moa nanu ta lofa telesia se kola siti kato'o. Au lele matapula se umalo foreti funga so vale whaalava au tio inu ese Paula Banks. Whaasu tusa wha e fili le sina le avai Maria Akia. Tuala Maria Blake Lock pepesi itia epa ngalua fisau fo i maluroto matangi vila wano. Longo i pule pele tito i loa leifi wha amau moana e keloma. Evo ayo faiva fo keti sea moa Rosalia Mupopomila fei leu. Telesia sane le afoa wha malo lava ia te o tautina mātu o Tatou Porkalame. Tai langolang malo sila fionga tai sili ma le vaenga wha upwhai. Ia me se fo i nei Porkalame. Malo tapua i vaasili i fiti fulisia inu e tele ili wha so o tau mamatau. Manuia le au mawai Samoa e nei vai tau. Ia ona o wha lawe lawe fo i tau le ainga. Ngā fopula sānua tele mōs ma Susana. Lau fili aru na whai ngafa ma le whaletua. Le susunga ia to alima le ifi pope tuala ta ma le langi ma le nofua alo. Te o sane le tunai ma le whaletua ia to o matangalu wao le ota. Manusina se te whanua to le afoa ma matai ati o sa wha atonu ni umata. Se iuli tui poloa. Se ua muli tui poloa ma le whaletua ia to o a mataio. Tapua i le whauma pepa. Papoli i Paulo Ioane ma akenese. Moe malo tani elu tito ma lua timu. Whaletangoa i Farani Swan ma whea o taito. Pupu i whatu elia tau ili ma Filipina. Le musu ngā uta Brown Matina. Lolo matau wama pa uli ului ma ngā fosfulu. Pali tele mo ang titi apuna olo tango ma le whaletua. Se iuli ali ilango lango. Fatia lofa povi ma se iuli whale ula fatia lofa. Sai pele kome ma ano fale. Tuala tau umale lua ale si o muripola. Si ili ala e o kene ma le lovi petes po a mailo. Fata ngase si ili ala e. Ma tau tia sa ngala apelu se asom Celestina. Tu au pepe Josefa se te ma makoleti si o ne haitang.
tau e tia ta afua sua maroini, sua pentito, RJS, TV Upati, Lelo Minga, vai tovi Filemoni, Malifaletua, King Solomona, Vita Smith, tau whaiula me King ile au pepe, misala au masituila, fala na ipupu pani pasa wha apoi ma wha afu, tau finga fui maono ma Diane, tupa i ole vai lilingi wha salafa, tapua i kuka Malifaletua, mau salafa, ono sa itu wha anatu, eti maulalo, praises langi ayen, onsi wha alongo lelei, se lina aling na hil, kol kita tuala, Veronica Asamiuk, ma lo lava le, soifua manuia ia te o tau tina lai, tima tina whio lolo, tato pokalame, tai fo ilango ma losi, tato tai sili, ma le vaenga wha upwhai, ia me se tato pokalame, penko wongi loku penga, Petonia salele, muripola mose ma Maria ulai, fono i moana langa aia pele sauma, le tofa ia lapa kolisi le ota ma le tausi, sulu ngā tau mati elive ma wha aumu, Lucy pau talo se walunga ma mali umai, taua fesiri amitua na i malisi, perati so moe vau, tupuola peroni se anau ma le falitua, le vave ma Monica Pala Smith, afa Malau Brown, vai ama Janet Langshu, ama tawhai a Vito Yosefo ma Susana, Mota sanga le toi tuma Anastasia Piwiva, lofi posi a moa be lua ma Rosita, fau muina po wesi tangi i lima Madania, ni umarika ume valo ia pasu i muri vai ma le tausi. Talenga ia le fau wautu uanga seata ma le faletua ia Lisa Sole ma Leben, awa atua Julia Leifi, fau tua le lei. Savila ma Jenny, ta te o fatia lofa mai nu woti, pia fo ile fionga ia unasa vaina lepa Kate Jelson Kuka, fau muina se fosione ma Alabama, Mika Molipola ma Filomena, nganga e olo toni taleni ma le faletua Papa Sama, lupe soli ai farupenga matile, ma soe loloane misa ma oli, fau muina le alali, au va amalita, le muabane e mia malei, to filau ma le faletua, le au anai ma le faletua i alina tiuli, Fasavalu liu ma whaanongo felila tu ule au talili, ma Lord soifua manuia sua filigari ma uli uli tabai, na mulau ulu ma le faletua ia tau wa le toa perepesi te tamasone, fiti saifelo i tula e pataputoa ia feta, le ata awe lua tavale au mua pita le au tutu manu le leua, ele tise manu le leua, luku Jimmy, tali au avatu ua olo manu sini ma le faletua Dwayne so alo tia, Robert Peterson, ma lo lava le tawata i ne ia sopa i o le lii, me se se mato e kalesia. Katoliko sa moe ruti hio, talanga le falefitu, liuliunga tali tau whare taulangi Robert Stewart so le foa, ono fia na umamana ia ma le fionga ia sula Daisy ma le nofo halo Elisabeta, ma lo lava le soifua manuia, ia me se fo i le tapua inga le fionga i le sao ia tau manu pepe sopo ta afia mali i tonga tuki, ma le faletua ia peka paka tonga tuki, ma lo le tapua i la wafio i la ufitala inga sa mau le atinga ngai ono so li tamali i timani sa mau mai best ia me se tausi au le ia mana ia male ai ngali ia bi ia lava le atua manu ia fa sau sau ngone ia fi sa mau me se mafuta mai le mato apio fodinga fa pe fo ilungo tato YouTube ia fa manu atu le atua i le nei tai au i la tapua inga ia ai Olivi inga leo le atua tātou te whelosipi whaatasi ai le nei taia, ai le nei tūla, le afiafi, i le tau amatali o le tātou porkalame.
Toi luas fulu ma le 2 minute o na tale o le itulai lima I sini au se talia. Levi ingo le atua soifua na tapena ina le kalesia me totisi so faatasi isini au se talia pe ona o tau sila mama I moa mai ai. Le ua mafuta mai le tapau fasina I ato le afoa le anganga faaloalo I faafeiloa I la wafionga le tuia ana ave au malanga tama faasausaua le itu malo le na tuina atu ia o le tonu mai pea le faaululu ngo le ainga malosi vene fo I lau fitalainga I le la ulo le taulau niu ia le presidente o le karesia katoliko sa mo ruti hio malo le so I fo manuia ia nei fo itu la le fia fito le fo ia malo fo so fo ma le nangi ma I nei fo fina ni tu la tatu matanga ba fo ia tamam tina I le pokalame fo I le fiona le tetesi I le betu fo se fam talanga I lu mo no fa tulo le fiona nganga pa ia le tatu matanga fai pe ia le aso nei ia e tau le fam talaina so fa pe nei ai nu yo le aso nei wa mo mai fo sa ni na lut no mai fo le o tamam tina ia ngul koko a fai koko sa boa le fo I dewa apena fui na fanu rongo mai lo fata lo fat ke mingi lewa wangula wangula o kango kele ko nga ia le la wa fanu longo ka o mai ia te pe ia tala alisia tawasona ia Malaysia finga si tawaso o mai lois matai to lua ia sa lo lisi matai launga man kawas ia ai fa kulisi makai le al kawas le hadu mo mai kuai ele saudum ia launga le si le menolanga fa dole fa ka fa mai dole kala vinga le ia launga do oi ia la vai fai mai ale de fa lo kawas fa mar kawas o piko ku vinga le pifia ka mau ku mai ele launga ku ngai makai ia nga umma lava ia or ke me launga merkawas launga merus kawas ia launga merkawas ia kira ku disi makai ba ku ka ku ala launga kawas wale la male wali sa fai ama kanong ka okol kai ia la lang ka si ka okol kawas ese si me launga foi e ka kang sa du male du male launga ku makai ai maka ko na fo marka was ko ri ang mai ale kar ka was na na afan la mus ka was ka ko le ya makai e ko du nu male ya so da fingo de ka was fai tama ole ka ko le ya makai de ke launga e fa pena na me de ya la ka ko ka si ko mo fa mai kai pe o si dia la ya na vai fai ku da le la si dia la ni o langa la ya tono mo tanga se ngase ale si vai nga na e fa funga mai na to fa de pe la o ki la o ma ko ka o ko le ya ki mu ya fa pe nga fo ma luli le fa ko ngi mo marka ko nga ya e fa malo la va ya te o to fa malo fo ia ne ya so pa io le tua le so io le li ia wa mai a fo ia tapo inga sa ia ne ya so isa si tia tu lava ila to o lo fia ngai pia manga senga soltino ina tama matina ma tu tato pokalame ia mai se fo io o le soifua matua o lo fia ngai ai fo i mana tama matina ma tu o va tu malefitus fulu tausanga soifua ia vi ia lava le atua ile ne yaso ya pe ona tato ya ile ne yaso mo buole le sa mo buole ne masi na mati ya tanto no foi ile se fata fai taulanga ile io sia ile sakala meta o le tino ma le toto pa io le tu o le ali ia isanga fa fo wina i pe al tato maftanga mleli ia matu watu ia io tato ngase o lo fia ngai ai ia me se foi o lava singa matiu te mawhaiva o le nei fo i vai aso ua tātou la asia i le alofa ma le anga le leo le atua to le afoa au whatali ai la le aisi tātou pokalame fo i lea mo e le iloloto wa lea sa la unga le sunga le whawhenga le maot sa moa vi ingo le atua ia mo o tau uma e oe le iloloto la ua
tua talitonu ia ua osaosa foʻi ia mea ai faaleagaga tufaaga faaleagaga mai i auauna totofi a le atua i so se tapuaʻiga mai se foʻi latou o e leʻi mafai na lava atu i kalesia ia lea sa lauga i ai le auauna le atua ia Reverend Esau Asora Viena le ana i lenei foʻi taeao ae tole afoa a o leʻi oo atu i le faatalia le taimi o le afioga taʻitaʻisili tole afoa ia tatou ia i pea nei vaitau ona o lea talatalanoa ia le tulafono taufaaofi le o le teuteuga o le sefulu pasene anai tinā talu fai iā tinā lenei iā sefulu pasene nei iā tinā ia ua masaga matuā saga felafolafo aʻi ai iā o lea le mea e toe teuteu ai lea tulafono alau manai a le mea lea na aumai ai e le afioga taʻitaʻisili ma le vaega faaupufai e le HRPP lea foʻi na saunoa le afioga i le profesa i le aso anafi o le tulaga lea sa faataatia mai ai ma faataoto mai ai e le afioga i taʻitaʻisili ma le palemene i le vaitaimi motuanaʻi le pasene o tinā e fea e tutusa uma e lelei uma mo i tumālo toʻatele mai tumālo toʻalaiti ia ona o le alu la lea i le pasene lea o le aofaʻi o tagata na palota na mau ai loa le o le tinā e maualuga ona pasene ia e gafatia uma e faasoa uma ma e oo uma i ai tumālo uma e oo uma i ai tumālo uma o tumālo e toʻatele mai tumālo e toʻalaiti e gafatia uma i le pasene lea ia fai lava ua manuia ai le tinā ua manuia ia tulaga lea tau te whaalongolongo atu nei iai ia lono winga sa o ai la fionga le profesa wa le mea le iai tatou whaatalitali profesa o ia o le profesa o le tō whamanino le fionga ia afualo luanga lau io Dr. Profesa Dr. Afualo luanga lau wha moe tau loa manu mutsalele ia lea na sau noi le afiafi o ananafi o le tulafono leo tau whaaufi mai nei lea tau le talanoaina nei e lei mo i tu malo uma ona e iai tō mālo e tō tele, a iai tō mālo e tō laiti, lolo winga, o le ana o tō mālo lava e tō tele, o le amawhai ona mawail pasene le o tina, le tala noa ina ne, ia mea fo i lea e le anga i le kakope, a wale a ili le lei, ia ma se i whai le lei, ma ame ni fautuang, ai nga o whaanoa noa lava to le a foi, whaipule le a mātou le a mai oi sa lenga mua, to le foa, o au o lo grandmother ia po le tina o lo tama ia o le salenga o le samata o le tonga ngai mai o le mea le so se tangata toi fua te le fo e pele ia te ia ona fioanga ma ona fasino manga bo ile ia le ala o te tautala i pea le anga o te alofa i lo o fo i fasino manga o au o salenga o au o tonga ngai ngolo tina o le tonga ngai, o le awhawhine o le tonga ngai. Lea la, lau tina o lau tama, lau grandmother. Awa o whaalongo ma le whaanoa noa i le mātou sui to le foa. Whaipule lea mai sa lenga mua. Ana o au lea, o te nofo fi le mū ma o tapua. Na whaahali o sa ulangona, e lango ais mea le iai le mātou i tū mālo. Ai aua o te tautala i titi, leanga o lai e mata leanga lo wingoa o lea e loma o whaamasinonga ma o morianga i tele. Mo mata ngā la wala na tu ufesili to le afoa i le afionga i le suita ita i a la uofo e winga lea i le to le foa i le vā o la uofo whapea foi i a le sunga fo ia to o mata nora pe ona tamo mo e mai o le laitu e le hai se e sa le lei o makua fa valvalea la vol fesili la fionga ile o le ala ile fiatali ia le fionga ia la uofo to le fo ile le fionga ile suita ita i to fa ia la uofo pia to le fo ile fesili fa valvalea le fa ipule ale o fai mai lan fa se a ele vale sa ling o na fa ia to vale sa linga ele vale sa linga nga o nga ia fa vale to le fo vai anga poko ele mo li el tula fono
ona o le malufua i usika i mea whaapanvali a la uti. Ai, o le mea te whaanoa no ai fo i tole a fua. O le matau whaipule. Le o le li lea. Na o whai fo ia na saunoa ngai winga i tina. Tina lama. Ke rei no po le ane o sanga whea ko whai ai whaapea tina. O ke makua ia ule mana malama po le ale mea whai ai whaapea tina. O la ua o ia i loa ia i tole a fua. O ka se fia kama. Se fia kama ma longa si itia i nungo o tina ia na saunoanga. Tole fua. Ai na o whaalongo i morianga le ula lea. O le fo ia ila na morianga ilo na tamu whai le wha maalosi le tina. O ma whaila ia ka ino. O lo whaalongo atu na ia kasi ngā morianga o lea li ilea. Tole a fua. O saunoanga ia saunoa mai ai taton o isole se sole, se makua, se kau wha, se kau whaiangi mea mongi whai mai ai. So ia kou ke pesto. Ia ko pesto inga ua vave o la o mai le palo ta ko su ia ko ngana ai sa ko vai ma wala lo ina tina ia pire lo tole fo ai tala mai lo o ia to fa ma no le fa tali tai me o mai ai le fio ngal tai si o so ulang ona na fia tatala tu lo le fia ile sui le wala hale me ai sanga la unga i ma ka o mama inga ki ngai la ko la unga tole fo fa tai no ia te noai le whengatare, tare le wasit. Pa wune mea whenale ia i tātou umalava. Ia, o tātou lava e tātou te noa le ia whenale, ia i whese tangata e whenale tautala, pe e whese ana whamatalanga whenale e winga tūnanga pe leo le sau noai le sunga le whionga le ri whaipule mai sālenga. Ia i tātou ia, o tātou ilo umalava i nuu. Ia ta ita fo ia mle nganga whenale le tangata e whiwhie e sosoani fone ni tangata vai o tātou loa whainale tūlanga e whaawasenga kulava. Ia e whailava si a whainale si tamu whaifo si nei fwoi ne tamari ai nu. Ia o te manatu ata ita ia. Ia o whaitionga na pēna e saunoa. Ia ne nāle e lolo iai le tā awhi o tua tele o rea tunu. Ia mese lava tātou ia tāpua ia whaiva le ta pipi. Ia ai ia taita ia e tā pāwhase tūlanga. Ia o tātou ilo umalawa me wa tupu ai nu. Ia te au fwoi ia te taritonu lava au ia. Ia a tonu fwoi whanongonongo e fwoi le tamari. Ia tonu fwoi au ngā fwoi mo le anga iluma mo ia. A me se olo o tau aveina le suafal mamalu o le tumalo. Ia le tumalo sa lenga. Ia le tumalo le whai ele alanga upu whina whina le pi so o ai sa mo le tumalo le a whina le ai nu. Ia sa lenga ia tātou lor tupu anga o nā whanua. Ia tātou lor fwere taua le na whai e nā whanua. Ia mea umana mai sa lenga inu e le whapeo whai atu tō sa pasno manga. Le hai e mawalunga lawa. Le ala fwere le tū mai fwere tamari i tō i tū maro. Ia e pangalea. Ia wale lava ia me whainga renga e avi ei le a. Le lava ape fwoi. Ia wale lava ia me whainga renga e avi ei. Ai le whapea o le abese ai le mamalu. Ma le paia, ia me se foi tūlanga aloa ia le tūmalo. Lea ia tū mau lava o nanga o Samoa Mutofi. Lea foi le awhianga foi le whionga ia Professor Dr. Fualo. Ia o nā tonu le malai le ma te taritonu lainu. I le mawhaina vese mamaru na. E uwhi lai la flofonga ina whai tonu al panemene whapea pena le pia o tau valea le tūmalo. Ia la si la fia i lau whai tō wha. Ia e te vai atu whinga tāno whai atu whena le vai le tamari whena o whape atu e au ngā mo ia mo le sifoi a tamu whainga ia e toi oso fwele la a le tūlanga tamu whai whena le wha ngā le tu malo pe alo iai ainu ia te patu lava ia te ita le ke sire fia o te le fōwo o lawe whau e sau no o le whai pule piko i pa ua le ua pa ua i le ngu me lo sa le ngā to le fō ia e ape le lo mana o tari atu lau sire fia le mamaru le tunu. Ia le whainau no toi whaapopo atu la voi loa le atunu. Ia me se whaila atu me le tu maro pe o lo sungainu. Ia te awaia. Ia tātou a lofa fwoi si tamari. Ia a whapea fwoi o tātou vai. A tonu a ngā fwoi lofa siri mai. A tonu whai le songa fwoi mo isi fwoi. Isi fwoi sui o lea mai. Ia tautua ngā ia a oe lafo le upupo oe vatu na manatu. Ia lea whai nei se o tu malo. Ia a wala whai. Ale si mea te le fōwo o lawe whau e sau no. Ki ngā whaalongo a ku o la, ua whaapea mai, ia le whionga i le fufonga whetalai. O le mta upua e whaalia mai, ia o tele i waa iai, o tele i whaalongo iai, ia a o lea ua o mai, ia le sa whai e le upu.
ia ua ia whaamangalo i le na la fo le upu. Ana e tau mawhai lava. E le uma le eli le anga ia le ala i le pule o le svaenga lea. E le uma le eli whakange fo ia o le e molia. Onga o le la ko wokua inga se le ala i le pule. Kua ia le ala i le pule le mariu ka mai kiki. Ai le uma le eli le anga pe kai anga kukusa ma le ala i le pule le mea whavalvalea. A foi la o me le aso fe fam snonga i nu. O me lo me fe fam snonga le. Ia na le ale ia te awa te tau tala ma le whaalo alo. Le ai langa o professor Dr. Fualo sa mai sa lenga i nu. Ia e ling tama i tangata mai sa lenga. Le lava mai le tupu anga o tangata sile na ta mai tono Samoa. Ia ua fui le via le vai ia po se tūlanga foi. Wa te loa. E le ia pule i lo vai i nu. Ia te awa ia. I la ua vai nei tamari. Ele lei alanga wa fia kama a telefo. Ia, ele lei na. Walu umai whakongunga la uli a wale alu ia kautse de mamaru longa whaipune nga whiriwhiria mai ia. Oi, le ai ele whiriwhiria sa whaakau, nga whaakau mai ai ngai ia mai. Ia, mana ia la. Sa whaakau mai ai o le kumalo. Nanga le te whae mai e fia kama a ia le sunga ia pule hai lia mai sa denga. Ia abe lo kamala. Kamala. Kama F. Ia, abe le kamala. Ia ala ua fio. O le F ua feo. Ia, matau lia foi la ia lava le whailonga foi na le masani lava na ave ia la uri. O le la bo. Ia tasi le la bo le ieni. O le la wasa le mafau. Whaudanga vinga la. Ia, abe se lo kama a. Aku lo kamala. Ia wa tele au la le nei ia. Le tato va ai le dua se furu le vanga le fasa slow le nei. Ia au la O tangata la to te tari tonu. E fioti mo la uri. Le au la ma le au abio le anga markal per. Le ai. Le la ma le la wasa me lai lo ai la to. Ia la tato va ai nei. Ia e ai am se manatu fuina le ia tati alu fuina i tu maloro mai ai. O se le songa le lei ai nu. Peo le tali atu fuina le ai. Ia te tantonua ui ia tato anga le lei. Ia welo foi o fua te fua ina atu e ia o lato me o mai ia lato te fua ina mwhaleanga le pule ia matulanga pape nei mwhauwhaunga nei. Ia la rawa fua atu le tunu. Ia ana nei si sanga sala si tamari. Ia i le tunu. Lango le me le te whaia. Le mea ia inu, ia tato mafo whaumo moe na nganga le ari. Le sila whanga le tuare e teimi nei, tilo sao mai e toi, wanga ngala e te le mamano loto, ona le lore sila whanga le tua. O to tele la wali ia, le au la mo ia, e le mamano loto. Me whina la to te le lo e le tua. Ia na o ale whi whamutalanga whapena, a whaina leo le atunu. Ia ai tu mawhai ngā whiriwhiringa inu. O te loa ne ai am se la mo e toi sao mai. Mo i loa mai tu malo le vai o i la tau nei. E o le whiriwhiringa le tu malo. Le si whiriwhiringa tātou. Pawale me iai a ngā fo i le tātou whaaso whaatasi. La whautuanga inu i tātou mariria ia. Tātou whisosoani e vai. Vai e le teimi e alofongia e foi teimi tātou te vai e. Na fisa soani foi leo isi iso. Ole si mea tole a fo o la fawo e sau noa. Ole e au mai ala tau launga. On makua silo ai lo wa ia mafau fai mai e le kala le silo makua. Ko le fo. Ele ai nisi o whapea o manato fo ile manato le anvaenga le alfasa. Le ko alua se fulu le anga. Le laro ka inga laut. Lato manatu na au mai inaitina pi fo linga mai fo ile le tole fo ele manatu mamafa le fionga le taita isili malvaenga fa au faina faia te unga le to la fono. Ana faia de pasene le tina itina. Ai engalo ya lato. O lea tatala le avanoa so se tina. Ai pangalea. Ele filifili mai ele mamalo le atunu tina. E pe e mafuli lava le filifili le mamalo le atunu itama. O la sa o le filifili nga ia le mamalo le atunu. O le maaya lofa na le fionga le taitai sili. I inaitina. Lea lai fa o ngai le pasene lea. Fai ele pasene lea pe a fai sa wale atoa le. Ia na tinai te tonu o le sauwhainga. Whai lo le pasene lea sei whaatele mai e tinai te tonu o sauwhainga to le fo.
Ia, nei lava langa lea te loa lava la fo ia pe tau numi lai titi whafonga ta mama tina po lea ele winga o le pasene lea ainu. O le pasene lea. A whape lima suma tasi tu malo. O le whaamam nama whawhai ngofie la vainu. E tu sa pe to la iti isi me le tu malo lea. Ai to tele nisi no nofo le tu malo lea. Pe le stal fate tai whelena whai me tono palimene. Pe whape lua afe le tu malo lea e tangata parota. Ia alisi tu malo lea e to laiti lava pe ama le afe tangata. A maina ia ile tinae finale ile tu malo le pe tu lua mai wa le mo fa munjanga. A sauti na mai le tu malo le e tu lua mai foi. Ina ma ai le pasene. O le mafo faula la to le nei e kipinga me pasene. Ai halu lungo le fa ingo tangata. No ngobinga fa pe lua afe la vanga le ai afe tangata i. E malo lua afe. Wa foi langa to tele ala to. No winga lau i tu malo pole tu malo le na mai ia la wofo manora to tele la parota fu atu la lista mai i tu malo fina la i te tangata parota ia e mo mala le tu malo le to tele ia tangata parota le famonianga le la wo se ke do il pasene ile la lonangi ato ia se ki del pasene e pe fina le tu sa mai ia i tu malo le sa fa mala mala le fio mal professana io mena na ia ta no mala mai ne la fina mai na to ia mena ta mena fa pito tangata mena to la to no la to e fa fia la vaina le la fa non pasene no ngovinga la e tu sape to tele to o wainga mo to nu mama e tu sape to la ti se vainga la a ta o le tu malo o le tu malo no ngovinga ai atu tu sa mo le tu malo tu la fono no ngovinga no ai atu tu sa e o pasene ia le la ye nei ai finga tai na fa mama mo tangata e palpalale loto ai nu ona tan wai no fa pe e le la to na fa ye tu la fono ang lenga tu e lunga le fiona te sidi o a o tu la fono o te mana malama le tu la fono le ala tu me tangata nei e te lo ale lo koleanga anu le lo koleanga fa pe o le fiona te sili na finale mal HPP na mai tu la fono le ton ala sa ia ira lo koleanga i kokongu i le HPP le kai minga fa ye tu la fono le to le fo a final mena e lo ai fa feeling le tunu na la fina me ali si tangata finale ia wai lo ai tangata te lo poli le alofa ia poi power vai ai no te lo ato te lo la to o le vai vai te no ai tangata ia fa ari fina ngal pena ele ionia onga inu pe ana o le onga mo le lo pa tu lo al fa fonga le tunu na wano le neia ai fia tofo la mi tonu o meta me mi tonu e tatu yo pasene ia ai tu sa mai tu malo tu sa pe ko kele le tu malo le titi pa wala la wala tu sa mai o fa pasene le na le pa mama mai tatu yai le si me fina le nu le fa pe e sem ta fa pe la ta to te lo le to e mai va ngala ai ngalo va ngala le wa fa li ai de mele tu pule matanga lava le ona mai e to no usu le fono le lusu male ono ia no fo ai de lusu ono lusu mal fitu le la tu le la fo no mal manga le pisilia la wo fo na ai le fiona le fina le su tai o le mea e na soli fa vai so tu la fono me ya ta to fa nga malo mai de temina so ma temine le la ta to fa tali pula se tali ma fu mai to e mai pisina na nga wala ko lo ke fu ta pula ya le na wa ka nga nge vo lo ai sa mo na ma le tunu o le fa nga malo le ne o le fa nga malo nga sala o le fa nga malo soli fa vai o le fa nga malo soli tu la fu o le fa nga malo a panka Mela na le fa pele ni mela le ngala nga ba ya le wala nga ba o so mai e fa nga malo nga sala o fa nga malo soli fa vai o fa nga malo soli tu la fono e wa kai panka le tunu o sambo e fa nga malo a panka o le malanta no vanga le o ko ngala ne wala to mai ya to e mai le pili dia ela no na sambo o le pisili e sa me nga ta u vai nga ne o pangta ua fa ma ngia mai sa tiu o la tou o pangoka o tangata wa fa ma ngia le la to soli fa vai soli tu da fon ala ro pisili le wofo no vinga ma kai mai pangoka ka ko le ka ko ma lo mai le na te mi se o me te mini sa mo ko foi fa pa lo e mo ming pangoka kai kai ta to tu o le ala wo mai ala ka so la isi pangoka ele uma lima ka sanga le ka so la ku isi pangoka ya chatso no sa mo eu le spanka ele fai atu ele ku lunga mai Samoa
whamasino mai o tau ia kua kurunga le whiona kai siri. Samoa, whamasino mai o kore pepero o le paungkare. Ia, te taitonu lea o le taimi o le awhionga le taitai sili. Ia, o le vi inga lea o le atua. Moli atua ia lo whaanga, tau mia i whala efu, ma le apulpulsia o tau whanga i se maota, so se lawa. Mai se tono o maota ngase o lo mafuta mai ei nisi o paanga maota sa movi ingo le atua. Ina i tamati na o so tua ngane, me se lama ina i whanau pele. Se fo i le tina matua, ia se umano Ferretti funga mai Alaska, pia fo i le tina ia Rosalia Mupopo Mila, ia mai se fo i le tama ia Silia la e o kene Burtis ia o lo i maota ngase whaman mi atu le atua, ia mai se o tau uma e le o maua, so i fua matua fo i le mamano le atu nuu, ia mai se whalawasi o tua ngane pele lo loto, lo wanganga o lo fatu, lo mafaufau, ia mea uma lava, ia whaman mi atu le atua, ia te o tua ngane, fio ngai le fasisina ma le atua tau le papa, fio ngai le ota, le ulua ia lii, tapono ulua atua, ia tauia ina ia lango maluina i le atua o ta o tonga ti ngā i le nei tōla o le afiafi i tua ngane, e le ngalo lava o i tatano msi ti atu i le atua o ngase ti ngā o lo fia ngai. Ia pese le amo o tau uma.
Se fulumino te ua te ai nei le tula le mai sini au se talia. Levi ingo le atua sa tapena ina le kalesia me to tisi mai tanu ngā manono pe una o tau sila sila ma mai moa mai ai. Elelei lava le li e oi. Lelei lava le ali ia ia so uma ki nganga kako leanga. Lelei. A o le li ia, e le lava ia ia so uma ia i tātou ai panga fo i lea, e moli mai lona toa sā, pe a whai ke sanga leanga i pe. Ia e wha malulu atu i le tātou au wha fonga, o e fia i pokalame ale fionga i taitai sili, ia o lo opisi ia le toa ina, ia o le tala fia ma e ofo ngia fo, ia ai uilea. Ia ato no ye se taimi e tala noa mai e to ina ni mea lai pisi ai taimi nei o lai pia tasa. Ia ai lea na whai mai ia tu watu se sifulu ma le 5 minute ia o lea la o le a tato tala noa i fo i nei taimi e tatala mai al to whaal tangata ia. A wā fo i o lou lava ia tau e whaali ai lau fina ngalo. A wa ele aru fo i pare menge e whaali ai lau fina ngalo. Ia e whaali ai i tala i to whaal tangata lava ia. Tu sama mea lai tan noi nei tono ban mene. E sa ole le ia nisi o le mamalu sa tātou atunu i nei tātou pāanga ta māma tina mātua. Wa umama le fia whaarongolongo i ngei fongoi. I le wha ai ku au o le ngei fonga whitalai. Ia o le whamatalanga mai nai ta māma tina mātua. Kua le fia e wha maka ma whaarongolongo le fongoi. Wha ai tu au tele le fonga whitalai lea. Ia pere o mata upulea ia ole aso atai au. Ole a whaila i loa le tangi tono al whamasinonga. Tono al whamasinonga tātou i Samoa. Ia se i whamalama mai e le whamasinonga. Le manatu o le awhionga i taitai sili, le sui taitai fo i ala uofo male vaenga whaapwhai. E le tatau o na pālota le fofonga whitalai. O lana pālota, e pālota. Ai o lana pālota, fatu a whao ngā pe a whai e tutusa. Ia o le finangalo la lea o le whionga taitai sili. Ona o lo whaavai lunga o le whaavai o Samoa. O lo o 5 taitai inai ia le fontanga al palmene. O le aso la tai ao lea e tu ina tuai i le whamasinonga mta upu lea ai o le aso lulu. Le aso nā sa tusi ai ia tātou lo ia fui maono se fo ai nuu i le fionga i le se fonga whitalai e awale wawesainia ana whaai unga ia ona o lea o le a aventu la fono lana fionga mamatu lana fionga pele ia ona o le whaonga ina o lana saini i le taimi se lea ia tatala mai ia le fina ngalo le tangata ia i tu le ta upu lea wa tu lai mai ai nei le whaonga ino le saine le fionga i le whoranga whitalai le ki o lava a vesi lava ia ma saunoa la uli tele o taimi o ana saunoanga pe a saunoa mai ma le manatu a whamawalunga o lawa la tau maua le lua vai ton langa le fo isa o i oi Brisbane ia le sa fa ia fo isa no anga ia o mato maua le lua vai tolu ona o le ala wala to fa moe i le saini le fonga fetalai la to te maua i le tolu sfunu ma le 5 ia a o le wa uma ona to fa sa o atu ele tato loia sili ele tolu suma 5 e tolu sfunu ma le ono ia le numera ausia ona tu a maua le lua vai tolu salava pe ua pālota la al tātou sui lea i a maulolo tāvita. E le ma walava le lua vai tō. Ia, tōru suma 5 e lava e ngai suma fitu a tātou. Ia ai ona o lea ua pālota le fonga whetalai. Lea la ua o vātua i lunga le tōru sifuru ma leono. Ia, tala mai lau fina ngalo Samoa na uwhinga fo tapa au whatsina to le fua. Ia, o tātou mta upuna. E toi tu ina atu fo i le fionga taitai siri le wa uman tu ina atu o nafi le fionga le profesa whamalia ina fo i o tātou fina ngalo. I le tālia profesa to le fo? Whaftainu ia te noa de
le foi wa no foi lo va la in salvala si le ta pulea te do foi ya sa fa no to tele foi tatou sa fa no longo i le tatou fono ia le fono foi il parlamento le tatou watunu o te loa le wa ye foi ia se malam lama anga tele ia mani e foi fa mana tu inu wa tasi nei va nga sili na tau na fa tali tatou o le lua vai todo pe na sa no fe inu ina wo fa nga malanga le la ulala mo ia na o i finale ia la ulala mo i Pisilani o atu la ulala mo o i Amerika ka milo ia sa o am fai famatalanga ne fa pe na fa tamai tai palemia na foi na alu tamai tai palemia ia sa finingia foi sa ia la to le lua vai to ia le na na tatu fa longo lava ia na fai fo ia le numela tamai tai palemia ia na tau tina mai tamai tai palemia i lona i loa e torsu ma le ono numela un for palemene fto amole lua vai to ia tamai tai palemia na ia sau lor kamo finalo oi la mo ia na ngan fong fikalai de kau ka se la mo va le fong fikalai ia e kau ka o finale o ia se fong fikalai silio na fa au la makalane ia sili la o le la fa la ia o le la fa la mo va le ia o ia se fong fikalai silio ma fa au la makala ia le na sa lona ia pai do langa fo ia fai ngomela ia matolia la fai lo fai ngomela fong fikalai tato fa tali uma ka vai ko se ko ki ka vai ku wa yo o la ver kau kala fong fikalai pi kau kale mai finga fa makala ngor koru lima o ki fo fo itore fo ile ma o ke le ngo ko ilano i fa masinonga i ole fa vai to le fo ele ma se fa masinonga al fa vai na ave fong fikalai malo ne ai oni me te fai mai ai pen ke ofo ke ofo le ma to li fai no le ma se vale o vale umba le ma la wa sa sau mai ale vale ia ko sa malo malo le te mia ma le vale o te me nga po le vale al te mini o la vai vale o le la sau malana finale ya fa popo fa melona ia e torsu ma lima le na tau atu no tato le chapipi ia finale e alo fatu la wafionga i me ange wa ai wa finga wo ki ale la fa pa me la fa ia por fon fitalai finale fa au wa fa mai ana ia e torsu malima ia ona fa dole al palot ma fa pe mai e de to italia ia si sia manatu fa dole palot vala ia le na palot ai dole sunga ia maulolo e finale ia lato o te le lola po la to me na fa ia maulolo te le lo fo mafu anga na finanta le ia le ai pa wan mete o te pui ia maulolo ia na pa no te no maulolo o ia to me no ta to es fu mali limba la nga do ta to sui sa le o le o fu mali ono ia nga ta to sui de la nga singas o le mela botu pui de media ai no le la ta to vai o sa la fa no mela ia wa to fu mali ono e tolu fu lima ia le fong fitalai langa le mena ia faua tolu fu lima ia e tolu fu maleon o le tala na fong fitalai e falango lango lan tai tununga i le saunoanga tamai tai lo ia sit ia le na o le sia suna so ai ia sa lo ia sili fai fong fitalai e tolu fu maleon e le tolu lima ia tasi pelo la fa mau nei ia na pelo o le sida pe pelo le mau nei o le la fai mai ia le final lo ia sili e torsu mo le ono ia ma lola la fa ia nana torsu ma lima lo nei mo malolo torsu mo le ono ma taulia la lo torsu mo ono ia final ia maulolo le la wa abe lo fam snonga i la lo la va nga tasi o iva le pui lua e ye le malusi anga na e tau fia ile fonga vitalai ia aua nei se ngia melia se ave famsnonga e mai se fali unga famsnonga pe pa lokal fong fetalai pe le ai a faina e mai famsnonga e leva yaso e de pa lokal fong fetalai e wa lua la fa wa ese la le finale wa funga no le mela na te musi ia ma to se na pe fa una man ma to singa e la wala wa lua fa pe pe fa pe ne la fa me fam snonga e te le palota in la lo tu la fono la mana le leia ma to le lo wo fo le loia la lo tu la fono
e le whape le pālota le whangwhitalai, e pālota le whangwhitalai. Nena sa whangwhitalai whai mai a tātou, lai whai mai loia siri, e pālota umata ngata wa o sui e tu malo, o lai sao, e lea si mese se, e pālota ka fuali whangwhitalai, ai ai la ia ona ai ai inga, e te whafonga whetalai loa, le mawhai loa e pālota, ai mawhai na e pālota, pe a whai e kukusa. Lea lai tona le whaavai. A sau nei nā le tali le whamisnonga, e whangwhitalai, e ke pāloka, pe a kukusa. E Samoa, o kukusa na le pālota nei na whai, e le o kukusa. O lea lau whai mamanga o lofi whangwhitalai, ngofo loa ia ma whaawinga tu la whono, ona o ia le lo ia, o so loi te tonu, whaatosu mo le ono e loa. Lea lau maritemi nei, a saurali unga e whina le le pāloka le whangwhitalai, e le tauna pāloka nanga le o kukusa. Ia, nanga winga la, e le kaulia le whina le kulafongo lea. I nanga winga a whai e le kaulia kulafongo le Samoa, o le vai aso alea, ko e fo e kua whewhenga pāloka. Ko sa wa cancer kulafo. Ia, o mea. Ke sira fia o te lea fua. O lea o te whaatari se i fio mai lea fio ngā taitasi. Matauria fo i te lea fua, lea ua maua tala whaasalatu a fo i le ua kaunga whai ia whai pūlea le. Ale ko lua furu lea e o i le heita apipi e malia mai o la tau fina ngalo e o mai e lango la fo lea la whaatu. I le whaatu atua ino al tamai tai pare mia. O lea lau ke fia whai e lea fio ngā taitai sini langa lea sa whisiringia le mida lea fio ngā taitai sini. Ai whaapea ia. Se i o akuna vai e ngā sa po lea lafu. Na makau lia o le ngā whaakula lafo lea fio ngā taitai sini. Ai whaapea mai e vai ngā me o le mai. E le langona le saunoanga lea fio ngā taita. I whaatuwino le na lafo. E le langona fo ia le saunoanga le fionga le sui taita ia la uofu. I le lango ino le lafa to le afua fatu a ola ina ua watu le si to atolu lewa. O lea lau ke fia whaid koe inga. E wha matala mai au tātou se i wha afonga nei ta mama tina i le lafona ia whatu ina. Ia malau karasanga ia. Ia vai buau o le manatua o le mauti Samoa vi inga o le atua. Wala va o e ke kuilunga wala nga lai mai wae la mai la uli o ia luas fun maleiva e le ko manga o mia la le vai nga le cha pipi wala fa mai la luas fun maleiva ia luas fun maleiva fa ilonga fsil ia matalia la lo fa mai vai nga le la bo wala to ia o tatu lo nei ia le la fa yo tatu fun ftalaina la mola la fa mai la to i finali le fionga le tete city I whakere ngese le lafo lea. Ia awane ia vina sei umanana pasi le pidi lea pidi la lewa nei. Ia lea na watatou loa nei I na latou loa le nei. E pālota atu maulolo o na latou loa le nei. Ia le se mea bana ngata vai mawhau na te le lovi no nei mea. Nanga lea na matua mauti noa lava I le pālota le whatau matu. O lea na ua whaieti nei. Lea la wa tupu nei la whablave, wa le pasia le whina le lafo le whaatua le whiunga le Taitei City. A whaila wa le pasia le lafo na ono lea, ona wa pāloka la mo I o le fast ia whia me. Ia, o lea la wa tausanga mai la auri, e mana o whina le lango atu e tātou, ia lātou, le lātou e whātu le lafo. Ia me mua Samoa e le loe tātou po a whaukunga le rafu. Wa o le tala fia meren whai mai sanuanga tamai tai palamia. Le teimi la vai batu e se me whapenei. Ia, o le teimi nai a laasi alo ia le situlanga le vai o le ao malo. Whata ape palameni. O le mera le watupu nei. O le nea lawa lua mere Samoa le tatia mai lumo o le lala mo teimi nei. O le tali mai o le whamasinonga. Pe ta tauna pālota le loia siri. Ia ma le lafo le la fatu. O fela o mea e lua pina le sin na matanga. O lea na o tausu e nei e la uli ma le lato vaenga ainu. Se au wala vina le. A wawa uma le teimi. Ma tau lia na mai la uli fola mai ai tātou. Lea wa lato maua le lusu mariva. Ainu.
le ngata le fa mai wala to mau lu sumliva a wala to tusi fo se tusi ave o le fionga le amo maru malo e fa mauni ai o la to mo lu sumliva e to iva la to sui lai o le maru temine ave tusi from fetalai la to lu sumliva ave tusi la fionga tete sidi o la to lu sumliva le ala mana o le tete sidi e fa mauni pe sa le na fa tu lo le lafo pe sa ai fa tu le lafo ele ai o umma pa lo ka fa kasim fia be ele ngakala langa lufu ruiba ko sa wa ma nga fia be la la mo inu mela wale pa si lo le lafo le fa tu tato ya le la wa mauti no ai le pepelo la uri na fai o le wa fai mai o la tu o isim fia be ale wato ya fia be le na fai lo le tala le fionga ya le ana o le ko o le ko kai la ya o e ko ko kai fia me ko kai ya ko ya fa pia fina ko ki fa pia tala le fionga ya le aro tu ya anga ya le ana o ko kupula ko ke mo musu ko kupul sa fa piko o ko kupula ko ki dava e fa metana le fionga di fai pule ya le ana o ko kai la o ko fia me ya na la mo matemi nei e ngofo ku fuala o ni malatu vainga e le e ka kawana nga makua yo le abi se fia me la ngai de fio e ka fia me ai te tonu mai o te le fo e na o le lua se fo lua la to le me o le ato ya la lai mai ai fu ai le pale mene o la o solo le la to ya ma se to fa matu me le la wa fai le la to wa ina le me fina le lua vai to le pasere pidi da la wa la ku ngeli pidi aplikia e le o ka ngur pidi e ku ngeli pidi la ku mer kasi o iva le pui lua e fa kadi se isu le ni me na ngale ya le fa vai ya in u maros maliela bangala ngo fu ka ni makalepe le la le sa fai le tunu o malepe fa vai ya maros o le la fa kan ngel ya finale ile mele fa mai ne pa lo ka se fie me e mai lo tali o le finale le fam sinonga e le pa lo ka fon fetalai o ki mai ma me le ya nga nge be besia ya ko e fo i roi kua la la ma fa ya la odi ile mele la la mai lo mana lo la to e fa tu le nafo e finale ya la fa tu lo le fion te si di volte mi ne fi fi tato ya ka tu le epa o me mo ya la inu e kasi al kala ko inga ana wa ya to no me la fuiva e le mo mi foi mato fa tu ro to la forma che si le fie o telefone le fai le la to fa tata no nga le fai mai le asfaraile ke va ai ku le pepelo kali ala uli wa kali nglau nguku mole mai fa pe nga foi ben ia ale ia vena oi foi de ale vena le ngo makua ke va ai ku tole foi le mole mai o ngei lau nguku i le kaunga le suafa o le fionga le taitaisiri o le vaenga le makua i kele foi mafa upo fa taitaisiri wa fa mole mai ngei nguku le asfaleile wa fa manais mai ngei nguku le asfaleile le e fia manga o vo le paloka le vaenga ale taitaisiri to le fo ango ya ila ke la kono ma se lipstick pa de fa manga ya le fa pe la mole ayu bali de ya fa piko dunga nang mumu fa piko la lo le mato dia nang le langu le ala to le lanu mumu lanu le ala to ko luale a fa nei la tala ele ma fa ele mi nga o le fionga taitaisiri telefo e fia fa ali le popoko ke fa ia ko ke ofo o ki ma ko ia ofo to le fo fia fa ali fia poko le o ale ia lo fa ia to ina tonu atu pe ia la mo e de via la va ale ava pelo va ia tu la mo le bole ano ia ila fa se ku ma so kan va ba de ngai me ia ma ngai a ko ko singa ko lo ko se si pelo le fa mai me na le tu pune inu le la tu ne va nga le ma le masias ya e de si me alo ai yo e sao mai ai fi sao e do la nga le sko inga ka fa ka ka wo o tu nei si ui ai o sau le moana i le putu fa le puku o ku le ya no tu no le fa fa le tu o le la le du fu i vale langi so e la
le ana se ai le to fa ngo matua to ton wa le nga fa mai le sa no anga le tala nga le ya ngo matua ya ale fa mai ya man le foi vai nga to dos fulu ya mal la foi vai nga se fulu man lima ya me se foi le to anga i mal la tu ya ai ku mo dunga ya le fionga le finale ya sula mana ya pena le ngo matai fo wa de to ina ya tu man le dunga ya tu la pup wa fa pe ma donan tala inu mai me fia malam lama ole ai sa o tato ole me pe du fuiva do se fudo to pe du fuiva langa le fai mai ya tu la dunga ngam tu fa mai le suyo dia vai mo ngata si va mo bodia ele ya so fe a e pule ama to ye pe du fuiva pe du se fudo o ma to mala vole la bo pe o disi to iva pe mai o ma to uma o le la bo. Esa oi no le fai ka nga ku pele si vane ava ma oi le kor se la ton spulu ma le lima tala dia ma lo falo aku nga mo me o vai ke foi o ye senge foi ye lang enga. Ale na vai ni ya. Ya na wo ri sto ai vai wa. Na ta fa ma me ale no na ma fa wa. Ya vai. Le si me to te o ma to uma na la mo o si te me mo o to i vai no fo il dos food. Fa mai mo anga pa yu to finga su. Ava ku ia lau sala ko vai vai. Ale na tu ku me fa la vela. Terminei la. No la va so fo man via mo di anga. Ya terminei la inu wa. O lea matua no nofo lava le a fina le la mo temine po la au la wasa le mafau na tau nei o lea matua nofo mal popole e o mal temine le lope o e kokukuli le fionga kai siri mo le chapipi ke masalo se me fa penga yo fa se kokukuli le lopo fai se lopo kokukuli fina le fionga kai siri mo le chapipi alo fa mari nei mahaka nga e na mau na luta pa so kuri ponga o le fa kari po kala me ka mama kinga o le fa mai sa no anga fa mai sa no anga to ama tayo o tele lango ina ia le fo ile le palo ka ia le cha pipi le la fo le ia fa pena fo ia sa no anga torin misa ele fia lango ina fo e torin misa le palota ia yo le hita pipi i la fosva nga sia ia e fa mano fo so fo manuia i la wafionga le au pepe Howard Walker tai le mafuta mai manuia fa sau ngone yaso matauliela o le mele po pole nei la ulalamo po la banga ia tau le fina le ka ngon banga le o le fast low e mele le we nei le wa tu le fast ngofo file mui a mele slow le la fai ngoi ta tau la ulalamo o le mele wa tupu ne la ulalamo temine matua ma lava matua yo o ya la tau le kwa kau nunga le langi le ki ngā le matanga. Le ngata le matanga mo no fola la tau le osu mariva. A le wa mai whātu le lafo e le whātu tuina fia me. Ia le la wa mai ne i le HPP. E lo poko kukuri o le HPP. Makakangi ia. Makua whakakangi i la kukuri. Ia lofa mai. Ia e. Se koe nga saul koe nga le se su e kupo a mea langa whai. Ole mena le mo tupu nei ai no a wa foi la wala toi loa pe fa tu se lafo pe le fa tu se lafo e tali me lo fa msinonga e de pa local fun fkalai ia e file la fa a so mo muli me la bo ngolo le ko fai pa loka a wa mau lo tala fa so pito sa bo se fai nga malo wa ave ese le ngata wota la ile lua vai todo wala to maua ale le ma se lua vai ko le la wa mo ngera le la mo me la ke mo ele ai ma se dua va top fe mele fina ngano tu ya la mo le fisili mai ata wo po le aso tamanat e tata ona lango le HPP ina ia mawole ia le lua vai ya le na mawan numera e to su ye fa nga malo wa le mana ole HPP fa ta ape ia ale ana tato sila umalava la ofionga tu la susunga tu ya la mo ia wa uman fatu la fo le lango ina le vaenga la ia te ui ai le tataun to lango ina fo ia tatou le la fo le a fai wala tau de mana lango te min fatu ai le fionga tai sili
E le tatau fo i ona tau lango ina o le ngol suina pinani. O le autostusi a tātou, o le fesiri mai a tā, ua po le asa tā fina ngalo. O le tali la, o le mele na fai le whianga te sili le lafo le na fai. Na fai le lafo lea, e wha mauti noa ai, po whia tonu ala i ai le vevesi le i le fast. Po le mea o tu whatasi la tau, po le mea e le o tu whatasi la tau. Pau ala la wala su e ai, o le whātua tātou le lafo, na tātou tilo la i alea. Le ala na whātua tu le lafo wa la tau wha mai, wa le whātua tuaina, le tamai tai pale mea, o la tau e onga upuna, e le o tātou. O mai loa fai mai loa, le ala e pe e tātou ni tangata wa le anga ulu. Le lo pona le sa o la tau. Le o maua e fina le e fia mele nu mela, le o maua e la uli nu mela. Ia ale mo fe tātou nu mela. O le ala o fai lato tālonga, pe fina le a mana o e fai le mele e fai, a mumusu e fai le mele, mo le fai le mele, a fa feta le atunu. A le safa le atunu. Le ala na fai lo le fiona te sili. Mela le te ia o ima mana to tere la fasa ia o la mo ia. Mela mo tu por termine, fa mela le fiona te sili, fa tu lafu o le fa tu toina te mai tai pale mia. O isu e ai le to fale sa la uli ma la mo. E mo fo le ata. Le mo to fa tasi. La lang ko fa kasi. Langa pepelo la uli ele e la to. O la lava tasi la to. Pau la wala fa mauti no ai, pe fa pe ese fia me malauri. O le ave fa snonga. Ai mo musu fo va ngale e o fa snonga. Le la na mawai lo le ai ki ale fionte te sidi. Ma salon ta to fa longo o ma sa mata ta no ma de to inal ba yaso lo te atu. Sa wa be el fesidina. Pe fa pe fe la pe fa pe to sa la uli ko tu fa ta sim fia me. E wani pasien la fo de. Fa mertala le fionte te sidi. E fa tu pe le lafo. E fa tu pe le lafo. O ila tato te loa i le te lea le tiro to ina e su e tangata pepelo. Le ala mo tau te loa pepelo laudi. O le fai merita la laudi. Se uma le pili lea. Pasia lo le pili lea. O na tua fa atu lo le lafu. Le fai merita la le fiona te siri. E pule a o tou. Ai le te suian ma to mafo fau. Ai sea. Nanga lai lo lea le te siri. E se su e le pepelo le li lea. Le ala mo wane le pepelo. Le ala mo wane ne pasia le pili. Lo sa lo fa mai loa e fa tu la fo le fa tu tuina fia be ai sia wa pasi le temi le ana wa lo le ala uli e le o mau le lo vai to a tali me nei fa msnonga ia la pisi uma nei la fo te fa tu la la mana e fa tu le la fo le la ngai mo musu i fa pe me fa msnonga e de pa loka i ia ko ma lo e tua ku la lo kala fa so pico pauder fa nga malo o le mau le lo vai to ai o mai la to pili e fa nei to te ngal fa vai. Ya, o fa vai na totale pea. O fa vai foi tale pea. O to era kale pea ko fa vai. E sa o tali le famsnonga e le paloka le finale le fionga le tato wa finale tato fon fitalai ai nu. Ya, kale pelo o ko fa vai ko foi ko. Te le lona po na meto te na e to fa nga lafo. Ya al fesilina por fesilina meto senga indu. Fa marulu tu tato senga. E le o ki fa do ses. Mo o mana fa tato fa yunga. A o mana fai tato fai unga. Ele pule mai fua le fase a tato. Ele pule mai fui la tau le teimi tato te palota ai me whapenei. Le ua fai tato fai unga. Tato paloka kako e ese fia me. Onga o le lako me le fai mai nei wa ese fia me. Ai tau mai e pepelo. Le alawa mai lo la tau e tau anau tato. Ya. Nga me kaunga ave. Ya. Fai lo kara siko inga nga. Ya ave lo se fua mo. Ya ngal fua mo ame watu ya o tau ya. Le fasa. Ia, malo, telefo, ia, lea fo i o le mato o tustusi, ia o isi e mana au e langolango lafo. Ia o isi e le mana au e langolango lafo. Ia o lea utau whaafonga mai fo i saunoa ngā tapau whaastina ia telefo. O te au ai fo ia uia, o te le mana au e langolango lafo vaenga la. A whai e mana na o moni, o le whaamasinonga, o loa lava la tau le whaamasinonga. E ave ese fia me mana la tau vaenga. E la tau waia, o la tau le whaamasinonga. Ai awa to e whaakingai fuan tātou ia vai. Salo, ainu, e lo mam namar tau vasenga. E sili atu ni maa losi e whaavai. O lewa i ele tari, o le whatari tari tātou. O lewa tau fia, le sainginga o le tulafono lena, whai nel pāsia tulafono ua ka awhi. E tani me lor whaamisnonga le vai aso lea, e le pāloko le whangawhitalai. Le kauria o mga maumea.
ko e fo ile kua fai le penga paloka. O le mena le ia te minei e mā losi atu la le mena ia tātou tatalo. Ia vave na maise tali po le songfua, po le solua, la la so mele tali ai nu. Ia le tali ana to e fo itua. Ia nga umalia le pisa. Uma foi a fa pele fai mai o tau fina le tūlanga na o te le popole le tūlanga na i nu. Aisia. Nā foi matangare mea. Nā matangare mea o ka lepe le whaavai lato. O hawe ese lato le whaavai. Nā lai mana o whaapea e koe hawe ese fia me hawe ese lato. I le iai e hawe ese le whaavai o tau umam fia me. I peo le tali atu nā ia mana mai tātou. Awane o tātou popole ni ngā lafo. Nā ngā le tau mwhai ia laudi se teimi nei. Ia a lawa tu mai le whaavai. O loo au fo ila ngona to le fua. O le afionga le taitai sili. Male tātou vaenga whaabwhai. O lae e whi nau lātou mole tū la fono, mole whaavai. Lae whi nau wai lātou o le mafuanga lea ua manao ai whaatū le lafo. Ina ia wale whaatotua ina le whai ngā mālo lea. A o la auli ma lātou vaenga lea to o luas fulu. O lae whi nau e whia manao mia pawa. Alu se ai pea a ia pawa. Mea nā lai whi nau mai ei lau ni mea la lea leo te tau wha malamala mātua i fo i le mātou ia au tusi lea mana oe lango lafo. Mea tōnua nā lai ni whaatua le whionga te sili lafo. Lea ngā lea le atatou muri se. A lai whi nau mai wanga lea whia mana o pawa o se ai pea. Ia. Lea, ia o nanga le pe fōringa mai la toa i me le whionga te sili tātou le mtaupu. Lea ai. O la tauan whai mai wale whātou tuina le malo. Ma nei e whina ngano le Louise Tatiti. A lango le lafo. Wa malo la uli malanga vaenga. Ke i la ua kofi mai e. A ma nei e whina ngano le kofi e le ao le malo la uli e avea mpale mia. Kasi o le mea. E malo ia. Ua whaukua loa fia me le ao le malo. E whaka apel pale menge. Ko e fo i fai pāloka. Matonia whina le tātou. O leo tātou loa i eiso o tanga le vāanga le leo le mālo. Le te mineia, matua ai al ese al whātou tuanga le tunu o leo le mālo. E le ai a masisi mea. A tātou wō le whaavai. Ia po le a lava sisi mea e mālosi al whaavai. E sa vavali e o leo le mālo. E sa vavali le whaavai. Leo tātou va ai i le mea na tātou safa me la matanga. Wawe ese le male lenga le ao mamanu le malo. I le temi nei la matua le ai ma se tali tō nunga le atunu i le ao le malo. To e pau al me le tali le whate tali le atunu o le wha masinonga. Le la whate tali tātou e maila le wha masinonga e le pā loka le fionga le fonga whetalai. Umalo marikei sa mo. O le mena le tam whai nei tangata nei to e tau su e sisi awala. Wa matodia ia la sa orto se ngai nu a batu nei la tātou o ka kolo le pa loka ia la uri fina ta vai de kai kupun nga me ia ang fa pe mai lo le ia tilo le al malo o ai la sau e fa tau tai el tātou tu no to fo tu pa loka tilo atu la malo e suru lima fia be e se furu van tātou ai lua se furu la uri o le ana le e batu nei matua le to e tal to nuinga sesio tangata nei ai nu Pau alo tō nunga le toi nei, toi al whamisinonga. A whai e saun whamisinonga e le pā loka al whamwhatalai. Loi nā, toi fōi le tua whani pā loka. Ai a saun whamisinonga whai mai e pā loka al whamwhatalai. E toi whai fōi lis whamisinonga e ave nunga al whamisinonga whina le apiri a inu. Longa winga la, pone ala mai, tātou wō la mia tonu. A whaita te o mate ainu, ia te awa ia. Le taitaina o tali aina tunanga le ainu. E le taitaina tātou atu, e a watu asinta mai mea tu atu le pāloka le aula la bo. Aisia, oni tangata pe pelo, oni tangata soli whaavai. Mai le whina ngalo entrali. A whai o le lafo e ono mawhai o na whaatino le pālota e tatau o na langolango. Ai o te koe whaikau. A whai o le lafo e ono mawhai ai o na whaatino le pālota e tatau o na langolango. E tatau o na langolango. Whaatino le pālota e tatau o na langolango. Ai a whai o se lafo e le ono whaatino
whaatino ai se pālota sili le kaakia. Ha ha ha. O le lafo foi e iloa po o fea e tu ai le to aiva lea na whai mai ai la au li o ia o lo iai le lua sifonu madeiva. Ana tau mo mai na fina le to masenga le nganga nai ni o le ai langi e la uli e toa lusu ri malato ia mai lo o mai lo fa tu le lafo ma fa ia tu lu fu malato e andato fata tali le pe mo ni natal pe pa lo ka mai ko iva la ia fie me a le mele o te tam fa ia fa manam lam mai ma maru le tunu ile taimi nei la pa o ke le fa ka ni lafo ai no o ma le taimi o man taimi na batu ele fiona tete siri le moni man fa maoni mele esali mele fa e la uni man la to ban e la no fa mai sei umba ya e ala to pili le na pasia ya le no wa pilikia taimi ne e di o alu le dei o le fia o la foi la foi tala finale no ne nga mai da fiki ia vai e mai malo mai mai ngala ka wa fiki e mana me fa ka wa si ia vai la ko ba ku lungo le lunga le fuinga le ea papenal mele wo tupu nei e mai malato pili a le wa kau wai longa winga le ana o e avela tu e se mal palmen ya le na anga le fa ku la ko le anga le fa ku la ko la foi pasi le pili le ai nu papa de pene ya le on na la to fa pene ya tia wia vai ya so le te talo la va wia ya va vena mai se tali tu langa le no malam taupu al tu langa leo le mai fina le mai le fo e lango ina mai e langi ia e le fi mana o ia langi ayang ia e lango nei la fo telefone ia o te loa le HPP a toa e le lango inga se me fai la ut na me a pe pelo ai fai au la bo ia mana fasa ia le duas fulu le i li tali tonu ina ia pa fenka ko kali kongi ka ngaka walai lai ele tunua i le pelo fa masino mai o sa mo e tu to lunga le fenga te sili sa mo fa masino mai o to le pelo ni tangata la mena le to tu e lunga ino fai mai i le tulanga le na fai na talanga i tina umala sa mo e fa susulu wai le mo li ale na fa tu le fenga te sili e me fai nei mai le video ka con el parlamento ya de se tala tanga ta fu e ma sa ni fa pe mai ya mai fa mamau ya wala mau wala ba de fiona ka ke sile nga vale pa la kifa ya wa kifa ya ke minga ya no pe fa mo kwa yo la vai mo kwa fa mo le fiona ka ke sile mo le chapipi fa mo le mole se le lu mai nga makanga lo ye ma to temine na yer fina ngalo leo entrali o le mea le mana o ai le HRPP ia fai se palo tavape o le mea le mana o ai le fast low ia pale mia la auli e le tatau ona tupu le mea ia tawa lai le ia e tatau tupu pa mai fasilia tau ia le ati na wa fiona le tapa fasina to le fo fasili fa mole Sili atu te mātai o le ale tūlanga lea wa iai maulolo. Ia, on sai mai anu. Se tali telefoni lea. Ia, e awale popole o maulolo, ia o iai pia maulolo i tono le vaenga wha fai. O mafoi ona wha tala noa i na foi ia maulolo ma le fionga le tai sili ma le vaenga wha fai. Ma le vaenga wha fai. Ia, o iai fo ia nai tuatuangi nai kamai mea fo i fa le tu malo ia me se fo i fa le afio anga ia lea lea enu wa mo fa lava tatou ia pesili mai le tulanga le maulolo to artai e le o iai se tulanga fa le tona maulolo ma le vanga fa fai pa o iai a tulanga sa iai fo ia nai mea ia la lava ia la tau fa tu tuanga tatou no sai ele o mose lua vai tolu ia o tulanga na ia tatou sai de la pili le fiona tete sidi ia na mau mai se atoanga na vatufilo tatou sidi pe na ia fa no la vai hate o tole ma futa mai no fo ile ono sai sa no la le o maua mai tatou tete sidi nei tu la le fef ia o vesi mele sa tete sidi ia anu ia fatalo foto de lo vai tete sili nunga lenga fa mol ia
le anganga whaaloalo e whaafeloa i laua fionga le taitai sili, le Grand Chief o Papua New Guinea, fo mai o le tūlahafono, fo mai o le polkiki, ai o le fo mai fo i o tamau a inga, taitai o le vaenga whai e pui pui ai a taua tangata Samoa, lau se sunga tuila epa a welua fatia lofa lupe soli ai lolo fia nganu malemana na ioti ai ono, Dr. Sailele Maliele Ngoi, ma lor soifua manuia ma lor tawata i ne yaso pa i o le li. Ja. Patalo fatu for ne tu la afiasi o le sapat. Fono mai o le foi fatal no mo le asotai ao. Ja, ai le ona fanga solo tatu proclame. Ki fa fon mai foi tatu tino. Ala mata mea le ya sa no mai lo fulana le o ye le fono il palmele le wa fala wi loa ele tetai o le fas pati le fia sunga ya la auli lo ya ile la to lafo o fatu ave sel palmia marca peleta alona o le toinga la fai pe o mato lafo mali era pa wale le senga o mato wala foia na fai a fo e tof fai le me lo ya le mapo ponga o le vaenga fai o le fast party. mali era Wai le se me paianga matou faia. E to le titi matou. E to tele la to. mali era Lona wenga na faia le matou lafo. E mal matou iloa. E le pas. mo ile Ua tonu wai le matou nganga atoa. Se su le melea o lo iai le laenga fo i le fast. Pe mo i ua malepe. Ia pe mo i foi upu a la uli ma la to vai o tau fa ma vai fi me. mali era Ia ale la u ma to fi fi. Ma to telefano no wa sa o fa la wi lo ai termina fa tu le la form. E to le titi ma to mali era ai o le fa ponga i o le la form. O le la ptainga le o so se fai pule na te fua o le palemene o Samoa. On pule ai le e le tūlanga ua pule wha vaina au ia le malo le tunu. mali era O le mātoula lafo. Se la ptainga e le mwhaun sao le mele na i le vaenga le nega le HRPP. mali era Human Rights Protection Party. O le ala o tau la o le mato lafo. O se mea o fate i ai. Mato. E moni a le sa fo le fola fo i la uli le po o le asale al fa i le la. Ia. A te ua fo i na tau mai ai fa la tu lafo. O le ave senga o le fenga malo. A pasia tu lafo. O la no winga la. O le la ua fatino ala sia la tom kau. Ma ua falau i lo mai foi le la tu fa mai moe. Le la foi la ua kiliva mai le mako kopi. Le la ua mato tilo iai. Ya la foi la e o le palemia ia le kopi o le lapo. Pe a to fa fonga mai. Alona winga, ale tulanga le yel tato malo. O ke le al fare kongu le yai. mali era La ola sao ia la ulima la to vai. O le o to ya fiame
le whātuatuanga o le tō tele o whaipule o le palemene e tauna maua se rua sifuma situ o le whatoa mawhaile o le whaawo pēa. Maria da. O ai inga nā le whawai. Mo le sila fia e le atunu. O le winga moni o le upu ua le whātuatuaina le ia se palemia masana kapeneta. O le winga o le melena ia I lalo le o mia ni sui e tōrua sifun malfitu o le palemene fulisia ai le langolang. Ia, hello? Ia, sanoa mai, le ai whaafonga atu le Ai, maro le tu. taluai la o na wholinga mai toi toa fitu. Ia, whaipule ia langolangofia me tusai matalinga ala audi. Ia, o mukua kele al soli whawai. Ai, atu fo e pe sao fo i me le ratou matau. E to sfulu lima latou. E o lolo inga, e le maua le fulsia. Maria da. E tawala o na mavaingoa. E mala folo ila o malo e whaila na whaiunga. Maria da. O le tulanga la na o lea iei nei. La ua po o le mata upu le fongftalai. E le lola po tai au e patala noi nai le mata upu. Ai o ngā le tau whaafonga mai. E tau te sila fiai le tulanga vevesi whaawau pēlea iai si o tātou atinu. Mo i le. Ea. Le tūtāwal na o se mea whate I o mai o tau lo I whafo. E tūlanga iai le malo. O le umona fo le si mea ai koe kule mai le si mea. A vai voi la e sa o le nei mea. A o le wha e fua mai le tala le tupe tauna tono le palemene whai unga o me. E le lope koe a koe whafo ma le kala o kupe. E se tūlanga o se paloto le whatu tuai. Maria da. E ke le ala mea ua aliari. I le teimile nei ua tile ia. Ona le o toesi le mu ia le kapenetolo ia nei a lea ia ngai a ilunga ia tau soifuanga. Maria Ma le anu whane tonu ia whawhia ngai ma le atunu. O le mea o tau na o ia il whato whara inga le fionga il palmio whamawai loa. Maria da. Tonu whamawai. Ai to la fo le tunu e fai la to le fai uma. O la fo I o le malon executive powers. E fai ia le se fai uma. E fa ngai la ia fa to tanga tau. Maria da. Ja. O le tonga le na o le taupu lea o tauto nei tonu le tātou palemene o Samoa. Maria da. Ia. Se whapupunga la il mako piko la au. Malo sa no whatupu no whionga te siri. Ere te rena mato siri e winga foi ni mea na mato wawai atuai e mo mia na wale tari me lo whionga te siri. Whawhea le tūlanga lea la matoanga I atu I le lafo lea na whatu le pāsia lea o le tūlafo no teu le lava yaso. Ia le tūlanga lea na pāloka I le whonga whitalai. Pena sau no le tūlanga. O le tūlanga le men pālotai e sori whawai. Sori whawai. Sori whawai sa le taun pālota mai le tau fo le pasi lafu. Le tauna pasi lafu. Wa ana le paloka e fei la lafo e le pasi lafo.
I. E pengo fie on marmalama le atunu. Na e to te sila fia. O le alava le fono po le fono se aura kapi po le au kirikiki po le fono le lu a se fala po tonga. E le paloka le se te fono. Maria da. E le palo te fono. Se longa wale li mai ua tutusa le palo te me palo te lango. Wakakusa le lei. O ina lai fato a palo tai lo le fonftalai. Ale ingo melna casting vote. Maria da. Ale ai tana deliberative vote. Ele pa locas fonftalai. E so sem kau. E vengo fiala mata upu ma ole o ma na so tai male a foi mata tolo ia foi tonga ta I fafo. I. E la toia e lo loto le lato fato fala inga I mata puto fa vai. E la lau sau le lato fato ampa ke le story fa vai. I. O le fai wale ma fai ngai su yel fa vai. Maria da. O le tulanga na te ana o tau e aso tunai. E tau tele le mato whasau sa o mei e te mil nei. Maria da. O na le tatu tunu ulale whawhongwhong mai mutua. Numi atoa e lato whalongo mai. Mo I de de. Ai au ngā mole anga I atu lumlai. I. O te whawhitai o le tupo nei mea. A lea iai se pati tono le HRPP. E matou te apo I umaya. Maria da. E a whaasao mea nei. Mo le puipuinga o le mio tau waloa. Maria da. Ma le mamangu o le tātou atunu. Maria da. E le palota o le afo I tina le o matu tala noina nei. O se mea matavale. Le si teunga le wa mai. Mo I de de. O le to ono foi leo tina fa popo pe a fion tina. O le ile sful pasene o la tota ua to ono. O le o mai tina ia ele o ni ele fa pito se tu malo. I. O longa winga ele lopo fele tu malo e mai ai. O longa winga on sui ta fa vale. Ngoli tu malo e tena. I. Ele lo foi poni ni wall pale mia. I. Na whaia I tu e ngā whautua ngā vai tele whapea. I. O le mauta o le palemene o Samoa. O le mauta o matai. Maria da. Po matai ali po matai tina. Lona lua. O mauta e tofu ia le tu malo ma le nofoa. I tu malo Samoa. I. A le la o mai I el tono le lengi ku malo e mai ai. Longa winga ka whawai. Mo I de de. I. La tau telefone tonu lino. Ele o foi la ia ngisi a wa ele lopo a ku malo e mai ai. Maria da. Ele no winga ele pole foi la penga lue tele ai. Ele foi la tanga te responsible ai. A ko foi la kanga kai ai pe o na te na ele fi so so ai. A wa ele ngira ko ku malo. Mo I de de. Ke le lo pen fa te se o sao ngi mea. I. Ma le ma va e ma skula foko. Am tau puale a matu atu ko e kavelo e se o ma kongo kula foko.
Maria dafa. Wale mea ia angai mai le finngalo Samoa le o silsila ia i mea makavale fai mamaka le whainga malo o ia nei. Maria dafa. Ai lea ia masikau whaaloalo ma mga ia le finngalo lo pele o tangata o lo matau. Maria dafa. Ia, ala i mea na molo tu silfia. Whawhea le tūlanga le rau whiunga te siri a whea lai tari mai ai le whamsinonga ia pe a whapea lea o sori whaavai fo i le pāloka le whongwhita lai le na whai. Le a se tari manatu langa rau whiunga te siri. Le patua, vato il mato ta sanga le na ave moa. O whaile mato unga le tal sanga i ona toi whaawau ona o lea na si lithwal le Malta. O le palemene longoa. Ia le lapo. Le lana le se mai e le itua. O le matu tausanga. Le la ka pena lol tausanga. Pa sino tonua i pofta. I mana palota le fai. Ua mafuai o la vea le o la pasi le favai. Maria dafa. Pasi le la folea na fai molteliina tau te ngol favai. Mado. Le lau mato moria ona o mautinoa. Ele tau ona paloto moboa ia le foftalai. Ma le foi na ave ai le fatuanga tuskutia le loisili. Ai lo foi foftalai ma a male fa winganga e mamawa. Ia le mena vatu le loisili ma le fasi silanga. Lona winga o toi pelo foi. Bo ile. Ya, o te minei la lai fatatari la tātou se mai se pea umana whainga i o inga le foi no ia, ya. A vede whamsnoa. Ela fatatari la ngala. A lea se whawhonganga le maru le tunu i lau whionga te siri. Whawhena tu langa na pea whapea mai le whamsnoa e le te tauna pāluto le whangwhitalai le merena whainei. La se tu langa la o iai. O le la le pasia le. Tolo langa tolo ia le ke o le nga fai le kunanga ngalo nga le pasia. A le pasia langa nga kare nga pe le pasia lo tanto e fata apel palmene vai adonga fento e alu no ma lo va te no mela le pasia. Pili ai. E salme e salme ta kapel pa. Ale la folle fa la sa ma to faia ma la folle ko ka penga el vanga le ina fa ile yu. Ma do la ya le au fa funga tu ne ma do le tu no nai mena lisi mea fa fea ia le sui tato ya maulolo. Le se tala me le tu langa na o de fia malam pita mama tina po le ase fa malu fisi de tu tawa no fisi do fio. Maulolo lo na polenga. Ele tu tengo le al fa vai ele tu la fono o fono mo swafa la na polenga tu la na famsnonga le la tu famsnonga le fai ne te wa fiai esa ma tu tele no ama tu fo iai el saltuanga al inicio vai no lo ele se me pone ai palo tape tau file te tongo al favai pe tai ua le fai mo ua le me mo palota ia le si tu la fono na abstain ua le palota fatasi mato ele tengo fiel al mele ele vai nga so se vai ua soli tu manga fa vai uiala na matuial mele le fai
ia ai pite yale o fai lava le matufai wala sanga solo i pe vapea le tulanga ia ono o le mamafa i faipule o lona tumalo ia na mafu ai o le longoina ia le vai fai ai o le tulanga na tatia i pe vapea le mataupu Maria lava. Longo winga na te minei na. Ya te una vo le ai e foi le nga o tula te tele i mo meo whenga palota. Ai whai pātelena. Magalo. Mado. Ia, leo whaafunga tātou wa tasi lem tāpu sa tātou whaatari se sau nole whiona te sidi. Ia, o le ai e umatu langa pian sau nole tātou tamā. Ia, tātou nsa, avil tātou whātou tuanga alo whātou atoa la vai lātou. Le tū langa ona tō tele o tangata o le moto sa movi inga le tua. Ia, matua whaanoa noa la vai tū langa tupu mai a maulolo. Ia, le leo sau nola u whionga le te sidi. O vatu matu whātou tuanga. Ia, o le si mta upu, whaafele tū langa le wa lea na whesidi ala uofo. O le asa ore no mela e whina le usui e tātou whono. Lufu fitu po le lufu ono whina le walenga mai le vanga le tonu lufu ono lo whionga te sidi. Whamanino mai mea na warsi le whionga le tunu. E tonu lufu ono. Ia la whaio tani mai. Lei, lua mai tolu sul maleolo. Tolu sul maleolo ia palota la to la vainga na tolu sul malima. E au fia malfonga talai. Ia au fia malfonga. Lei, io au fia malfonga talai. E le whaina na mau tolu ono. A lela ua mau al tolu ono. O le paloka a maurono. Ai anga whapea la e muri pel fonga talai tu la polo. E le pasi la, ngā kodulima. Ngā kodulima, e le pasi. Ia, o lea lau na matu, a pe mele tau tuli atu i le lufu fitu ma le lufu lono. I le teimi lena na whai e whatau tonga rara whale ie. Ia na mai ala le usu le whono le lufu lono. O le fitu leta ua. Wa mere simple majority. A le winga o le manatua o le awhai o whaipule. Ele mauta lima sfulu todo. Le afala le le lima sfulu todo. E tau la lufusetu. Boi moma. Ia ova male ova male apa. Ia wa e lufu ko. O ia lima sfulu lufu fitu ma lufu ono ia mo le lima suma to. Taulana lufu fitu ia lunga tu male apa. Le kuranga langa o simple majority. Pape e whamuka le whonskrai ia e kau ngā koa e le kau whaia i le lua mai kop. E taia e le te au le apa. Ia paloka. A orola ne ke le voi le taipe o se pasinga o se la foi e suil whawai. O ngā bombia lola e o le lua mai kop. Ia, taida. Le melana le e tala noa ai, e tolu sulu lima lato. E tau o na mau al tolu sulu maleono. Maria raf. E keu wai whawai.
o le lua vai tolu la. Malo. Ia, va ver fisidi dia. Te lango ina la tātou le awhina le tūranga leo sau noe la uri e whina le wā le mato te loa lu fuloi wa la O le uri. mato ke whatara noa le pōnei, matai ao. O le mato te whatara noa, ma le lato vai. Mai, o le mato tia mamlama, a whai se ia se paloka. I o ngā tasi ma le nganga, le mato lapa. O le nongi ngā leo, ia tasi ale nganga. Hello? Ia, whai mama tu motu le titi mai, tu e sau no tase tu langa lea pa mona. Ave ai. O ngā o somi whawai o le a kowhai ngubela. Mukua malosi al whawai ngā. A le ia fia me le luas furma fiku. Wa kaun whamawai. O le whamawai le ngā. Mangkua voi la le mea o ka o mua mua. La e sa ofia me le whape mai. Ave ese ia la uki. Man ka peneta e alu whape ngai maona morianga. Maria da. A le la whape mai foi la uki. Wa ka foi a fie me o wale ka le whape ngai. Man whawai. O le ua koe ko o ngola ko. Ka ufa mawai man ka le kapineta a ko fa ka se baya. Maria da. Ah, foi la a uringa. O le mako mau fo nga. Ia la O ka o ki. A fai e se tu la va pena. Io casiale. Le whai motu mai lau whionga te si. Piu. O le tūlanga lana. O kasi le lako lako. Ma le mako lako. Ia tu le nganga ma whaaponga. Ia, le alau mau atu. Ia. Longa winga ngā mea. E le iangi mea aru o rua o iai. Ngā kasi ale mea. Kau sisi whawai. Maria da. Tawanga? Malo da. Mamlama e la kau? Malo. Nei, kusikusi mai mato vasenga e ka waku ya papa e mga kua le harmony agreement le ta fai. To e wha manatu atu atu yo au tafa. Yo e popole ara tunu ui le mele o tupu mai nei lato fase ea fo ia tātou. E le mea pole ngā mea. Leo mawina mato longo ya fie me laso alinafi. O laso yo alinafi. I le tūlanga lea. O ni me koe whai whakasi. Walava lea sa mato ile manu. Saini se ngai ngal fale le inga mfie me malauri. Ea o ma o koe o mori mako. Ya mabafo yo infa o pakito ko. Tengo algo. E pela ko puga. Agora eu vou puga na lo. Ya lela mala dego ma ko vai. Ba Te sa no mai lo fior de te siri Google ki ke tu a leve fai na mo ko mai fa mo mole te sa no mai ya na
Mana no e Lo langona atu lo. Ile langona atu lo si fonga fronte tesi. E pale ton wata to lenga mai i Samoa. Ya, ya papunga wa uma nga mako fai ma to tala nga bella le to topo. Maria da ne mo wat. Ya, le vai de tenin mat si di dewa yai. Pa wani si mele nei. O le pe so o tato pawa o fea e fai afi fou e ta o so e olo. Afi fou lava. A le nga le pe a le pawa le mai le li poti lo fion te siti. Pe o fai afi fou wa. O afi le anga. O afi le anga walu ya la auli ya kamera pa ya afi le anga. Sa pupunga nga. Sa ele mga koe so. Ele nga mawai makuwai. Ayo pa uspela ko what? Mawapela makuwai makufo. Au tele vala wa kwa tono le situ. Oro se siga le vai po ya ni spela o pau ko. Mano, ya o te no mata te na fatatali e mato lewa tau leila wa fa moi pe na e saunoa ya o le la mato tu tu fo il mata po ya tu mo vai aso le ele no la po a fe fa tu la fo le lauti. Ko me foi pe todo ma le fai. Ya le ka maka le fa lo le mai ka. Ya sa va peta ita ya ai mo ko kukuri atu ya tu to wa to la fo le ai matua e o to no fa mo ya wa le fa mani matua se ngai ta wa tu le fiong te si di la va ya le support wa lai mo la to lu fruiva. Ala o tu la ya fiemme. Ma vai. Ma ve fa ma vai. E ma kana mo foi pedo. Le wa ku po ka ya ia. Ele nga foi un fatali serapo. Ma kana na va ku le fo e ku sai. E mete ala e a foi mai e la tuvaina. Ai o que le lopo ai le fa ku ai. E fidia con kamali le pule ia lo loko fa vai. Ma dia la. Ai alu e fai nga palota e lo le kulanga vo le ole a vo ngofo makalo kalo. Sei au ia ngai kupu. Awai polale me kupunge o le levo e ka ki mai kala kupe le amakan ka pengal masing fo ya mar ka inda mai ai kongo ya la levo wa kala ngole ala audi ka fo nga me ya ko fafo o nga le kasi sa Peru ia para la ya ale la baenga ole tu na ya se langa na fo ko yo avo ya la o akamia ngale makanga ale sa mamalu I o kafkafa Ma dia la. sa mamalu I ala le mele wa kopo ya la wa kan ngele makanga yo ale wingale mo meo tangata avo ele fa kuinga
Maro, le fai ama motu mai alisi e ba ve afkis fesili le fonte tesi. O le wa ta wa me fa pe wa ngai foi leo I le fai pule le o mulpora rosa tatuai ona pe wasu e tu e ia fai la ma tu langa foi ai pe wa le ni me wa misi me le a o ia sai tono milionga le fa sa o le me le fonte tesi. O le me wa ka wa fai? Awa ale o faila e ka mai nga la nga me pio pio Maria da e ka sia le wala nga me pio pio ya e ka wanga mo fo isi faila wa le va te ka si faila Maria la le faila ka teleta le faila le minska kope e le lote mala ya minska ne ya Maro. Ya, o te. Tal tonu wa fa ngase la valo fio ngale nei foi aso tu sa fa tu langa pe na ta ua. Ia e fule nga ya batu ia le mo li le loto fa fonga mano le tunu tu sai do sa no mai. Ia e fa mo wina le fa tai lungo pe fai langi vi ele lo fa malanga le tua mo pe le no mo lo fio ngale te sit. Ia al mato sin mo modi. Ia pa mi so sa no nga wa fo e le tapu ai ngala tunu ngal be ngai ka ke fiwa ka kali ya le bidi mai ya ai pa ne fulo sa no mai fa to ale le ai tapu ai ngamale pa isi simo pa u ta fa ta tanuanga la te le pa no me fa ma vai melo fion te sit ya ma ko ke ma lulu tu foi il ke le fa le ko ngai u fe ngai ma tunu ma di la o la vai so te inga ale me mongi ai le mafai ko lengi me se lo ko fo ya ko le chapi tonu Maria da ale o ki ya le avo yo o le ai tam ma ti tau a foi atu ia tato malo no matole faia le la luega le la el fautoa Maria da ele faia foi se fautoa on fale le ni me ai mai se o lo fa foi la to ele fautoina la le pauala le tali o le la foi le tua ma le tunu la tote au mai se tali lei Maria da bo ma ya no se mai mo sa mo ai le to le ti ia la tona tu si au ia ile se va ma sinonga Maria la e le matata io il tato malo tu ia aso tutoi o le tato te mo me se tali file mu Maria da o le mato mana tu le mo ia tu le tu la le fiafi ma fa mo moe ia so so mai le tu ia tato malolonga le lei ele anga le lei ma le anga alofa le tatou mtaiseli Maria da e ama le tele le tatou patalonga le lei po so i fua mai manuia so i fo ia la fionga tai sili lua so malvalu minote wa te ai nei le tu la e ono i sini au se talia fa malo lava le fa fonga mai le mamano so tatou watu no le anga mai lava le tau ia ono o le fionga fo te sili ia olo i pete sal nei time ia masalo ai fo wa pele pa ia o le vi inga le ai o le pese le e momoli atu ai o mato alo fa anga i lau fa sausaunga sa mo i le nei tu lao le afiafi nei Australia le tamali i Samoa ia te pa ia le vaidilingi mau mo nanu na te fausia fale sa mo tapua inga i le atua hol te tele mo sa ilinga seleni ai tua fo ia i e kalesia ma fioanga pe o mai tai mo fentapo o aso fia po fausio so maota malawa toi fa tele ina o lo maota o lo ia nei mo nisi swing o le sila
na te fausiaina fo I fale faupopo po Granny Flat pe a fai o iei se lao lo whanua. Te lera na fesoasoani na te siaki inai, se maota fou o loo fuafuaina I te whaatawina, po le lei ato atoa lea fale mo oe. Aua ne I whaaseseina oe I le ila mai o le vali, ai o loo tele mea te tau o na whaalelei o lea fale. Tamali I Samoa, te wha Samoa atu lava I ai wha Samoa mai. Tala noa I lau lava ngangana Samoa, e iei fo ile au nanga li whaletua I a Marina, mo le tusina o le ata o le malumalu, tapua ia po hol ia a o lo maota fo I malawa, te le tautinga ina te sa ili se tusiata, maua uma le au nanga tupa I a revaidilingi mau mo ananu, ma le whaletua I a Marina, I le taungata ai o le soifuanga o lo ua iei nei Samoa, sosoani tupa I a revaidilingi mau mo ananu, e tusile, o ko ro fale Samoa, pule oe pe whaatau I nei pe whaatau I Samoa na tōtonga, na o nā luane lava o le kāmuta Samoa, whapipi I roa awa o tātia, tōtonga uma le ngā nuenga. Le ai se uruti ngā wafa o ngā Samoa, le se leni o ngā nuenga, mō whaalawe lave, e oe. Po whea lava e te alala ai, Australia po New Zealand foi, wala au tupa I o le vaidiringi mau mo nanu, telefoni o wha, tasi valu, wha o lua, o wha, tasi valu, wha o lua mo. Samoa I le polonga na fua ele atua papa o le puna vai o lamo Samoa le heita pipi na tali o pua puanga ele tau faa fuluina le maa o Sofia o faiva o le tai tuila e paua mali Malie o afafetai no soi fua tau tua mo Samoa uelo alo tau sanga o oe ole toi utai a upu fai o Samoa maile a matanga e wila va inifita ua vae manua ile no foa mama upea o lango o le vaawa o le atuana te taitaina Eino alava o le tautai poto ia solo uloua E tawi mai le langi lo usoi fua tautua Le heita pipi alo ia yo faiva Fatamali ua e masani ai lava ia tasi o le roto mafaa mua pea le atua o le a upengana e te taua I o le taua o moli atu le faa fetai I minisita ele tau whaailo aina aua e ngangana o ngā ruenga te lea
imai se i tātou tāle sa pai manuia o i o lima awale melea a e vi ia i le matai Kau finanga lo fa atau sala ya mali e se i toe se usila sila le he ta pipi e tau tairo tātou sa le he ta pipi alo ia yo faiva ia fata mali ua e masani ai lava ia tasi o le roto ma faa mua mua pea le atua o le a upengana e te taua i o le taua le hei ta pipi alo ia yo faiva ia fata mali ua e masani ai lava ia tasi o le roto ma faa mua mua pea le atua o le a upengana e te taua i o le taua o moli atu le faa fetai i minisita uma o le maota e le tau faa i loa ina aua e ngangana o ngā luenga te le atina e ese ua manui ai Samoa Kwa tu mapu e ai taua I motu uma o le Pasifika Sui fai ule uma o le heita pipi Malo tau tua Ele ngalolo tou sao tau Mo se lumana I manuia Ele pa ufua sena tau Olo tou afu I le pala pala E sila sila mai le atua I lo tou tau tinga Samoa tula I mai Se I tātou tāle sa pai Manuia o I o lima awale melea A e vi ia I le matai Kau finanga lo fa atau sala ya mali e se I toe se usila sila Le he ta pipi e tau tairo tātou sa Le he ta pipi alo ia yo faiva ia fata mali ua e masani ai lava ia tasi o le roto ma faa mua mua pea le atua o le a upengana e te taua I o le taua le hei ta pipi alo ia yo faiva ia fata mali ua e masani ai lava ia tasi o le roto ma faa mua mua pea le atua o le a upengana e te taua I o le taua Sui fai ule uma o le heita pipi Malo tau tua Ele ngalolo tou sao tau Mo se lumana I manuia Ele pa ufua sena tau Olo tou afu I le pala pala E sila sila mai le
mai a mali e se ito e se usila sila. Le he ta pipi e tau tairo tatou sa. Le he ta pipi alo ia yo faiva. Ia fata mali ua e masani ai lava. Ia tasi o le roto ma faa mua mua pea le atua. O le a upengana e te taua i o le taua. Le hei ta pipi alo ia yo faiva. Ia fata mali ua e masani ai lava. Ia tasi o le roto ma faa mua mua pea le atua. O le a upengana e te taua i o le taua. Le hei ta pipi alo ia yo faiva. Ia fata mali ua e masani ai lava. Ia tasi o le roto ma faa mua mua pea le atua. O le a upengana e te taua i o le taua. Le hei ta pipi alo ia yo faiva. Ia fata mali ua e masani ai lava. Ia tasi o le roto ma faa mua mua pea le atua. O le a upengana e te taua i o le taua. Tosifuna ma le 8 minute. Ona tale o le tulai fitu i sini au se talia. Malo lava le whaafonga mai le mamalo so tātou atunuu. Ia i lau whaasaunga nei tūlao le afiafi. Ia o tātou pokala mena ma tātou o tā pena pena angana mo le taimi watua nai. Whailoa tua i lava i le au vale i e mata mai. Ia o le lava i maupopo. Ia lango le HRPP atunuu i mamao. Ia whapea fo i Samoa i Samoa. Au le ua mafuta mai le tātou company malo se le DTCL. Whetalenga le fofonga mua le vai maunga le tō wha mo talo. Taranga ia tōna i matia, lau tō wha fotua Samoa. Talenga ia vai lua, lau tō wha fiu. Whetalenga le ava mua. Talenga fo ia le ofo. Ai o le au tamatau o tātou DTCL. Wa le wha lau iloa ino o lana company. Hi ona au o nanga SS o no wha manui ai nai. Le ngata i e o loo. A lala mpapa au ia tunu e mamao. Ia ai whapea fo i Samoa i Samoa. E ala le tulu i o pāle nena i ai ngā luas furu tālanga i lunga ni numera DTCL. Talanoa atu talanoa mai se tautau ngōwhie. A le whao ngā ina fo i o lana upenga ta whailangi a me se fo i le atu tupe lea ua. Numera tasi nei mo le lafo ina o wha momoli i Samoa ni mea tau se leni. Le ai se fesiringia, le ai se leiloa. Le nganga wha, ia ma le tele lava o isi au nanga o le asau noa lava ia i le whetalenga ia multalo wa fo i lo sila fia. A o le nganga wha alo i wha whailoa i lau tō whawhiu, ma lo lava le soifua manuia, ma lo le folau i langi maa, ma lo lava le tautua atu nuu, ia me se lava lau tautua i le atua. Ia la le ka le sia o ala atua i le tapua inga i le atua. Ia, malole ko manuia i lau fionga tau sala. Ia lau tua ai u. Ia, ia lava lea wale ai no sa mari toa. Ia pataro patfo i lau fionga ta pau pasina tupu lau fionga tole foa. Taida. Ia, ala palapa tunga ia o ia o le tu ia ana me au malanga. Ia ai mo ia na tu pataro patu. Ia le pai o si tatu tunu. A foi o te tutaia i potunga ma sili matala le filinga apa. Ia apa e tātonu lo ni tali a moanga. Ia o te tau, o tātou sira whai i wailu te maua ilo wailu pe saa. Wailo leo whai masui o tātou company.
ma le pulenga mātou te whapele ai tuai. Pa ia o si o tātou tunu, pa ia i ainga mō lātou tama foi mō lātou ainga le uso ngā pule matu mua i tu au ma lātou ainga i li tai, ia ma le wā tifa pe fo tātou motu sai le motu le whalang pulu, ia asua ma le vai whanua fō mai tu rangi sa ole masale o mua i tu au ma lātou ma lau nimsai loa ia whape fo ia wā tō ma li whantui o purawa lea lau nā mtasti ma tamal no tele, ia e matua le whanua i pai o lau whai ngā ruenga o nā le tua, ia o lo tala whautu so se whatawhaitaulanga te tono koe leua mai ale whaasoa o le tala le lei nei aso ia i te tono malamai tāpua ia me se fo i sa valinga ia a si o tātou tunu o le asamo mo fo i nei o nei masina ia i le fo i tausanga ia mātou whaatalo whātou nei teimo le whiapi malanga whaaloalo. Ma lor fitalai le fitalenga mo talo le whaafonga le mamadu si o tātou watunu ia whaafonga fo i lo siufonga ia wāwhaitu langa pia masani iai ia le nganga fia lava o peso o le pao mo talo po wa matato whale vai maunga te lo pia wale anga e lo masingi talo peso o nei pao po le sa. Ia, wale whaafonga ngale tuku ia se ufo male vai te wāne whaafonga ngai tu sai male tilanga ia ai no po male o kasi na vainga le whaingo fia fo i ngā ruenga ia ale ofisi le pulenga mal mamalu fo ia le au pai ngā ruenga. Ia tuo le nganga le na ia ele ale la tu la o nai manino e pio na iai ia ona vai aso wa to na ia tu ia o le sa fia nga ia le tu ke te miole te lo te mi voi le sa pe ai le tisi ia anto no fo ia ni suwa e fa suwa wa fia i foi le o ni su metotino ia la tu langa na fa kai ia le wo mane pia fio le ai maua ia le avanoa ia lo ola le matu tu se telefo ia le fia le na ia fanta ua sanga le mu vai ko male alofa ia me se ala le pio le pawa al tu langa vuile ala ma fati munga telefo ia ta to tele tele noa ma fa le labi ia ni ko yo alo ma fa na wala tu no ia ma tu te fa tu ai na fa mo mua sanga le mu pa mo ka wale mo ia ai tansi ia o watu wa te lese poma so soani ia mo le tantu NTCP o tu langa le nalo ia i telefo Kalau madui ang kanto palway mo malangang falo malo wale mea na e tau e tele tatu titi sao wa ape hale pawa e ola tatu mo talu por sao lea ia sao le lei sao nganga telefo ia wa tasina vai ngo le ko i tantu wafi mai ia pe o le teimi lea wa nga i telefon ia pe lau fata o telefon i telefon pa yo le ola po di o telefon ia ala e ola le so taika ile la ko taika e fata e fo tanga luanga i teimi e alo pe sulu lo minute talo no pe le pawa ia fa i lo mai lo ata o va nga la fa de tonu e i tengo o para vela vita plava para vela voy to plava lo ia ona pula ile o le mori ia fa pena uma te lo mtanga luenga pe yo le mtanga luenga le o kiso le vai ia malpawa ia pe a mai lo ata na ia na lo o ese pare todo ia pe yo le tulanga le na telefon ala ngala telefon ni telefon ia pe le to fa ki mai telefon ia ona ai lo ngala lo telefon pe apel po wala le mo ile o lo ai foi i pe tala voi tau po a faina panga no telefone pe mal pa ala ai ya wa pa pena pol mato fa so i lunga ala o alu le mantua fa so fa mai lispito no o le pe mato yo mai lispito no o le fo i pe mato ya alu a o la mai si fo mai se amu i auto a pe fa pena le a wala na telefone so ta ai ia pe amina ia se so swani malanga fa alo wa te video tu fo lisi aso na i Samoa ia fa mai la u se o no video tu mai yo na vai ma ko ke fefe wa ma fa fangal ma o le telefoni o pe pa ia yo pe ia la telefoni da va van mo ka mai mo ri venan ta mai sulu vena le amuntano ia em fa ina so swani fina le ia wa agular kamanga ai pe fia ai mana mai tonu de se o ke me ko ora marka ko pa pe tu danga na si de tuai ia le fa mo tino mai
E pe ale pau ai ola lava tato titi sao amultano. Ia, o le tulanga le leile na, e a fo e malnau nau ta inga fo na tato kampania o te mile a fia ile le pao wanga na ua o whaale toru se afi. Au te le awa le a pele pao ala ele afi. Ia e o la tato o na. Ia awa, po tele tanga ten whape na te le po. E wa tiki e voi lele le awala. E whawhanga i telefon. Ia ma bawa te vore e malulu wa e le nama le laina. E ini sio a inga i wha moi te le e malulu te le po. Ia a pelo la le e malulu. Ia ntoi mantua i lo whale o wane whapoa ngala tu. Nela le ta wai whale yaso ia. Si na whale o a po ilea i whatamili. Ia ua o le tivi la o mai le peo le pao. Ia ua te le al pai tonu. Ana ngā fo ila le peo le pao le o toi tau wha manatu tanga. Ia e le o te ni uma ua o te lea ainga o wha moi ai le tise. Ia o le mata le kai ino tau moftanga. Ia pena fo ia le vanga le nai le malulu. Ia a ola e bua le aise tu no vo le mapu ia e ta pena ise ngase. Ia nga pea le pawa le ola le wila. Ia ele poina kuka le mai. Ia o le paula nga fa de tot. Tot. Ia o nga tilolo le ia le ia fa ftai le ra pe o dai sa pusa apa vo le a se piso poi ba pio. Ana le tu ia. Ia nga fa ele le kala vo le a risco inga wa le se me a ngo le foi. E kala piso po ai nga le ia ma nga para. Ia le lei dela ta orta po kala multalo. Au okay ia tato fale vai monga va mai ia. Ia vai monga tasi dua toru fa multalo le lei ia me uma. O tato vai monga le nga fia ma nga fa ftai. O mata tato ma fia ele muta na le mapu le tele o fo o fa le lavi. Ia. Ia le fo ia le nava ia so i vo si o nai so i po sa ma tu ia e ni si fo yo ai no sa ma tu ma fu ma fa vai bonga sa ma malanga mai sa vai ya telinga aso telinga am tele paulo ya ai ko ia se tasio o tu fine ya o se tas foi sa i to no le piso a onga ya le tina po tu fine ya pali ile a tu ta vai peone a tu mona le sa ya o se tas foi sa te lelo na sao le ai me se amo a foi fa fifia ya ma to ko mo ka ai o tina sa tele i ko po to ya so ya sa ma putai ko i o le asola da nafi ya ma le sa fa yeme to sa uninga ya o le wala o foi na tua le songa ma toi ale a la o li chalota ya se ta se fo sa vem tia con to i na tanga ia po le pionga ta mas fale e pia le so fo ia pa boy alo mania ka to ko le monga to le po ma to fa so fo i ma ni siole la fo i au ta pa voia ia me sia na i tu pum tamari alo mania ka to ko le monga o risi fa taiwa ni sia tu ni si va so fa te tele ia o mal vai so le e mo le to nga fa tai mo le la kapile o fa nga so to le po e a u ya ma no sia a mo juste mo le na manu ma lo se ia tu tai ila wa pia so ila o le va no fi le na cha ia le vai so to na ia o ana na fi la to le po le na lu ia e ta tu au mai e mo ta ia uile ia o le wato se imale se malka tai ia poi e tato falvai monga au te fa tai ale au nei to le fo ina o manu malo le au mo e pi pa to va ile ia so ia to le fo ai me tu na malo ai le fio tapo inga to le fo ia to le tapo ia wa tato ia ia malo i mo masaki po ile malo au te momoli langa whaftai la fionga au mua e si po ia pai no nei tato umolo foi le au le mo wa te lele sa i man to foi le sui o mo le tono il mantamo no tono ina ia ala la uto se mai ai sa foi volta longa ga to au la uli ma vai ala le na mano ai ia le au vai ala i tu sa la ile man malo tato si le e vai ala
ia tu sa le under 19 I. ia o le ka pile ia to le fo alo manu ia ta to fo mo Ma do ia la. ta to le mo nga ia le fo pa so ai manisio o ta mali pa le polo ia o fia o le wa mata la o I. le wa mata la o le wa ma fa mat ai to tele fo inisio lo malanga mai le va so ne fo le musanga le hola le maftanga tina pa pauta ia le lai ko inisio fo le mo nga le malanga mai malanga fa lo Ma do la. Ia leo fa fonga tatou le fa le vai monga. Ia leo fa fonga tu le si fonga muntalo. Ia ro o ke ia me uma. Yo te lo muntalo ia si mete mana fa la wiloa le la tao tapu kalame. ai mana to e lo pa to le ta tu taimi ma le avanoa ala ta ga i lo ta to pukalame ma nga pa lo Ia ia fa mo ia po atu langa fa munjanga fo tato titi sao pe na masan ia fa fonga tu fo de maru le tunu tatele ia tu lista tu sil. ma lo fa tai to le fo ia o le tulanga le mo le sil fiel ta tu atu nu ia o le tau fa ia le o lo fa nga solo ia ni si o fa la wilo ia pe ia pa play ia te bile nei ia to pa ma ia lo telefoni na ia al vang masa ni fo le luas futa la pe silia ia fa pe na fo il tato o tu pe le masa ni na la fo mai ia mo le avanoa o na fa la wilo le wa pili tu to le mano ia ai me no pa fo nga le tu ia le ia le mo tu se tato promotion le ia mo no no to no tato se awa ia ke lo va fo ile mo tato kwele le fa nga solo ia i mo le temi nei ia o ia tato mai ti sa app o le app le tato to le fo ia le ia download le o le app nai no ia na fa nga solo lo le wal back to school promotion le fa nga solo ia o ai le school wa Allah yo por wa fe ia te lo fa longa e la le va ta u le na ta tu back to school le fa nga solo ia e te na manu malo ai ia pila wa mo ia ta tu fa longa le na ta ia fitala ia o mai ta tu na fa nga yo ia yo ko isi va ngo le no so so nei mo ta tu to ni nga o nga to le fo ia ma isi va wa le o ta u va nga le o le fuata malona lo to le fo ma dia o le fuata malona lo a fa yo le amatanga o tau sanga ia e mana o nia o ta tu ai nga le nga te ni sila mo stadia pa pesa mo nei ia fia mo no se le ni to le fo mo ide e mo ni fo ile ai fo e nga ia mo le no o toki no piliao o i fo iso a nga wa mai le pa si langa lo ya so le tu na tu nei ia i matua a o atu le to nia le pili va so fo ia wa malo lo fa ia le fo mo fiera to le fo mo le no le anu pa so i lungo tatu pukalan ia te lo le o mo ni si o malo lo le ni si o matua to fa isa ili selen pira ta o ne tatu back to school promotion fa ia manu malo te le tatu se ia mata mai lava top up le na le kweli le ai ma le lafo mai o se le ni fa pe na foi sa monei ia manu malo i tatu fa longa le na ia le so so ted mo so le ia lo fa na o so tatu tu ia le ala ai ngo voi te to ta si fa na u to le po ia poi la tu la mai to se fulu ia pe to lima pe to no ia ele to mo fiel ia no winga ele fai ngo fiel po sai linga na matua mo ia le po da i matua ia le po i wa amata i mo talonga la kapi to le po mo talonga la kapi a onga e pa kai i po i le sungai foi a onga ma pule a onga ia o le sa ia ta longa i nava ia so o de ia pe o le tau lo fita mi te tau sa ilia mo se vai la kapi ma mo pa po ga le tu la nga no mai cash foi le a titi sa foi no so ani isi foi fai longa ia mo e foi na ave foi le nai fa le foi ia me se fa lo a te tenga la pe event ni nai ia se vai la kapi ia pe o tasi na vai ta o foi pa ta o ia se vai to de po ia al me poli ai te ni to de po o ma na ia tu ia se vai la o su vai
Ila au ta'ala malanga whāloalo. Malo. Ia, tā se ea tumutala o tātou kwele masani po ina i suinga. Ia, o le tūlanga le nā tātou a pomose le wā whakasolo. Ia poi le tūlanga, poi le atu le fua. O tofu ale aso. Tofu ale aso. O tofu ale aso mo na whalau iloa. E iai le matu a mai whai le nā pri o le unity le nā uso swani i a onga. E tōku se lau iwa iwa tā la to le fua. A o le maenga le nā e mawhai ana wha o ngā wao. E pein whi awea i e whanau. Whi awea i e whanau po whepe whai lau au mea onga i lalo le e po le otoa, po le pulu, po se vaenga i lalo le la au i o le US, po o i la onga po le kolisi o no i ai. Ia o le tā ua lali na. Wele mātou mai whai le nā e tōku se lau iwa iwa. Ia, ai fitu e whaonga. Fiu e whaonga. Tusa leo ngā lwanga le nā e whainga hotspot ai fōi lea ia tō te leo tamiti. Ia na tāki ia na ia ai tau whai e pe tō lima ia tamiti o lau ainga. Ia e whaonga ai. Ia whaonga ai ai. Ia mantōla kamale nā o le whainga whea. Ia o te leo le mai whai le nā leo umana whanga. Ia a pele pawa. Ia ala e te mwhai ana whaonga. Whainga whaonga ia isi whainga le nā. Ia so te le pio tasi nā whana wiloa pe ana tātalatu te ingo sola. Oa, whai a tātou plan fia ia i longo le app. Ia tana whea ngai le lei mana onga o le amatanga o le neitau sanga tole po. Mo, ina. A misi a te mire nei o a onga. Ia o le whainga le nā o le tau a ngai ai. A wai mana o mia le a ngai longo le pēna tawailangi. Ia e misi a mo le whainga. Hoi le mau me ei nisi o sa ili linga. Ia e misi mo whanau a onga. Ia e rao ngana le tūlanga voi lea. O lea e nau ia te metiti a onga tole a fōa e pia sa ili. Ai o mai ia ele whaināru lunga le internet. E rao ngana nau tātou a ia le nā a titi sao. Ia e so in tele mo le mamalo si o tātou. Tunu mantu fo ilao lea whanga solo ia vaenga ia i le se lau ki ka pai. Ia mai le ono suta la tole fo. Ono suta la. Ono suta la a sufaso. Ia se lau ki ka pai. Ia e fio whaunga. E fio e whaunga ia tasi na vaenga tāua. Ia alo ia tau whai ai whaasole manu le tunu. Ia mamoni mai whona ngā whaafitai. Whaafitai tele le tātou company. Ia ona langlong atu mana ngā whaaloaro. Malo, whaafitai tele daf. Ia, tātou se e atu tātou Sky TV mai whaalo lava mutano. Whaafitai tole fua. Ia, e sel tāu ole tātou Sky TV. Ia, alo ia lava i whaalau iloa le nā varu suiva tāla. Ia, e mawhaina e mata mantua le whanga solo taito fitu tole fua. Le whanga solo ia le taito fitu lo iai. Ia, pe o le tasi le na vaenga o le tāu o tātou Sky TV. Ia, e mise mo ta alonga. E fo ila ia news fo ia i mea tupu i whako tole fua. Ia, mane fo whaalongo longo atu nisi o whanau whai mai. O le ia i le tau e vesi mai le whailo inga a Ukraine na Amerika. Ia pena la ngā nā Sky TV tole fua peso. Pena la ngā le mata i longa. E maua i fo ila wa winga o alung whanau. Ia, misa mo ta alonga ma laka pima. Polo ia i nei tole fua. Ia. Nā vāenga tāua. Nā nei al fi nau mai a Addis Abeba mai tātou Moana Pacific. Eo i lea, ia, e tau lau al wha moe. Ia, pe o lea o ngāne nā e. Aua lea wanoa le fola a mata tātou wiki rau iai. Ia, nā tō tele alimale me tunu. Sky TV walu su iwa tā lai tongi. A iwa su mari iwa tā lai whaapi ai. Ia, kūroi le toi mamau an watu tātou whaasisi langa. La freelance donation malanga whaaloaro. Malo lava. Ia, leo tātou se e tu tātou GPS, mo le whaaro lava mutalo. Whaaftai tole fua, GPS, ia, e se lao ngā o le vaenga lea e tau whaipoi le se whi mai a le pensili, ia, mo tātou, leo ua whaalau loa fo e e tanga luenga le malo, ia, o lo tu mau pia, ia, le tau o tātou pensili. Ia, mai te puari a mati. Ia, pele te lese te ngalo na wina te le ala vanoa tau pai second pensini to le po. Ia, ala ngala na GPS. Ia i loa le fo e lo pai ngalo po fele anga i ta vale tau se te ele se lem.
Bo. O lisi wanga tāua. Ia, o le mo whaina i tātou kemole nā. E whaina i loa ai po whileme leo lo anga i eile. Ia le tātou tāwali. Ia a tu langa ai le e maua tāwali to le apoa. Maua tupi, ai le to maua te foma le ona to le apoa. Bo, i le mutana. Ia, o le kasi la le vaenga wa. O whaasoa i po i maniso le ena te no. O le TPS, o lisi vaenga lea na te lango o pesoa ni mai. Ia, i le maftanga a inga. Bo, i le. Wao, e mawhainga fiti mai noi lau telefoni, ia le taawale al mātou a inga, lai anu, o tangata, listangata le ainga. Ai sau ia le autustufi a whai mai. Wa sawa, tele le anu o taawale la. O kai alano o tango loa, mili telefoni al tangata leo lo wa inga to le hoa. Ia, e lopo lau vili atu nena. Ia, o mai koku, o ka pea u yo le, kia loa le mu to le hoa. Ia, kua koe vili atu. Ia, e whapea mai. Ia, o se whaafikai. Te la koe alua le mu. O lau whamanatu le nā. Bo, i seki mai yonge. Ia, manoa to le hoa. Bo, i le. Ia, o koe mawai koe sisi a vangoa. Ia, mo ka koa ia pai whaara vilava to le hoa. Ia, whaiwaka ko whapea koa. Ke kau se whi mai poi nisi pusa apa mako. Malanga nga whaare ala to le hoa. Malo lava. Ia, e rea ma se mea te whitala i multale se sa uma lava pe whaafunga atu nā le atunu. Ia, tātou atu tātou atpau tupe multala ma le whao lava. Whaatai ko le poa, ute lea ngā tātou atpau tupe. Mai o le tasi ale nei o aseta wa tō te lea le malo le atunu. E mawhai o na lafo mai se leni nei. Maua nei ko le hoa. Maua nei. E niki nā nanga tā ua wanga mantu alalo le malo le atunu. Tong whai awelau telefoni malo IT so se official ditsa. Ia, tong whai le restau ai. Nā po ie le au wala mwhai lunga. Ia, e tau on upload ai e le ata e nei loai. Ia, ma ia ga e titonu e whai lau pin number. I le tūlanga lau iai. A o le awa noa tā ua. E ma whainta punia telo o whale ko ie tala tūpe le whae le afiafi. Ia, o tātou ofisa e awa le 5 leono. Ia, tasi nā vāenga tā ua. O lisi vāenga le leile ia mwhaiuna lango le tunu. A pēlau kespawa. Ia, o na whaangālea o lau a te pautupe tongi e lau pā. Ia, o whapena fo i le puwi le vai. E mwhai o na lafo nei le se ileni a whapena i ro wā inga i sawai. Po tuā po so se vāenga le tunu. Tu se fo po tonu lavo o pia. E whai ana i tango lafo i se ileni. Lafo nei a. E maua nei, wa tele koi whana o lo wa whaangā tato atu pautupe tole wha. Ele ia wanoa e whaangā. Ia. Ale final fee foi ngana click x manisio wa Western Union o va no manai fa ele pena te fai la e la fo me se le ni nei to le fo mo ele la fo me se le ni nei po i ko istanga ta wa inda va ngana to le fo ele o mai man se le ni lo mo va de wala to foi le wa ye tanga to no ai nei po lan telefoni po le nei to le fo ila na to kupe e la forma in Australia lan se leni i lan telefoni le nei po le numero. Ai fa to asa nei tala ai to le po. Bo ile le. Wa sa ni tan. Ya wa pa u no wal wale. Ya ka ilo so e no le o le ato pa ho le tele fa sa lau mai wa ave se le sile. Le ato les. Ai alo no se leni na. Ya. Longo winga e ke sa vali mai fa. E ka mo e ka kai fa ula. Ya no kuwa ele ki ya malanga fa no te ko ta wala ra ka ko ko pe ko to po tupe ya wa ale no ana se ni le ki to no la wa ya la ngale ya le avena ma fo ya no fa ma ya wa ma kwa mo se ya se ma no si ko ile ya a pa tu mai la ma pio ri se ma ro de se ga ia e la ne po pa fo nga la tino mo ia pa ta la po nga na mo wai ia si wa va ve yo na va la wai ma il fa ta ba po ku la nga nga po melo le fi to le po ile de wa pa ia e le fo ia po ta si na va ta wa ma nga fa lo e wa ava tu finale nei la kule o kalai e arule e ko kongile fi ngale o le penka le ia alalu wala ka ko la pa ko petiti sa ia ke la kwa ko kala lo se le ia multa lo sa ole
sa le le to le po I. ya wa tua tala mai ya man to fu ire tasi wa ye fu isi ka kola la pe pun tala inai I faleolo I. ya o mo bune ni fo I faleolo ava pe pola le te tau no mai ya van vol fa fonga anga ale tu e meseni se o tatua mo tu mai sala pai ava pe tau no ya ele wa na tai au matala tatu ofisa Mo e fen ta la lo se ni fa to vi lo to mai ta vale aga ilo yo le wa I. ya pine o le au nga va le se se mai lo se de Mo ya ava pe po no ya wa tala na ni va ai se io sa longa na le tala le ofisa na sa lo I. o di stup pela le ta u na at po tupi ia e mafai ona se fe ia wa mi se tu la ko le lo tele le vesi ma le pisi nga bueno Mo e te nga ia tu le e fa tu pe ia o tu wai o te pun ai foi ste ni va no fa pa nga le tu o ia ta tu ATM so ile te len fa nga ia ka so ia no balu le tu ia e ni si va nga na so tai me a tu na tu no fa ma so o fiu ta mi le po lima ia masigi na nga ia ele te sei le mito ia go ia vai tau to a matanga lo ia som to fa tu mu ia va nga ia ale nga na na ta to at po tu to le fo mo I de o de kasi le va nga ia mai nga ia le ofisa ia e to fa ia le ofisa ia tala le lo se le pa wa tu langa lo ia o lo ia ta tu limi po le pe lima pe tu fa so lo ga i e te wa wa mananto e tala la lima sepulu te me ko e tala fa solo na mo si le fia e le ko ia me te wa mo si le fia mani no le mamalo le tu ia ai pe o tu langa le na so ani le mamalo le tu ia e ni so van pa ta no me ia fa de to ia te me anga e tu pe tala i se le mo la ma no fa tai te le lavo ma na ma fo ide le tato at pautupe ia tato atu lo I le paleolo di melo ia lo fa penana atu le mamaro le tunu I fa fonei ia me foi tato fa lo lo ia pia fa mo fa lo mai mo talo ma fa lava malo fa tai ia ole tato fa lo ia pe o lo ia tato fa lo I fa lo mo si fia ni si fo lo malanga mai ia to tele ni si o le na ma to lo tu fo ile mo si mo ina e te tu fa ma tua mai Brisbane ia me si ko ko ta te nga ngalu fali lua ia ma le tua ia mai e Honolulu Hawaii ia o to tele ni se ro malanga mai ia I nei ia mo le sanga la le ho le papauta ia al matanga pila le la usa le ia so nei a fa pe o to tele le malanga mai a o tau nu I fa le Olo ia le tu tau nga vale na ia tato kiosk le na ia e mawhai ona patau e nasa o ting telefon. Wa matalai lau patau sau singka a luma tato ofisa na I luma I le tu tau matau I luma le awala. Lo ia tato ofisa fai ina kala e lau se le ni luma na. O ia tato ofisa I vai tele ma vai mea nisi o vaenga le marketi ala ofisa utu tato plaza I Savalalo. Ia whape fo'i ia le tatou ofisa I Salelonga e le maketi ia ma le ofisa utule na e Frankis I Salelonga ia foi na nga ia so se vai le tunu o le tatou whailoilo a le titi sao ia e foi na ia fi ai top up te tau ko sa sim card ia po le vili ma tasi lo tolu vili po ala le pa pa no le sim card ia mo na ko nga ruenga ia po le vili mai le ono val lima fitu lua ma oi fa ka fa pele te fa ngai na mai si company telefoni e lo te sa ma la fa lo ma do fa tai lava le ta no mai si u le ta fa ta noanga ia fa se tal ta to lava hotel a me se foi ni si foi o faltan malo lo iai uma ta penanga ta to titi sao fa mol multalo malo fa tai ia o vai nga le vai aso le nei ia le ko ta penatu le ma tu lo pe o le o demonstration no le fa ngal sua vai ni se pa nga ni se foi o meli al vai aso le mana ia to ia na tu atu ia ma tu fa fi ko le meli ia tasila le va nga ta o meio fa fi nga to le fo o no fo nga ia le fa nga so lo nga tasile va nga si le mbalo le tu ia le so lua ia o le au nanga le ke nga le ota le ne ma tua ia pe o il si va
si wāki na ia i tua le government building whalo le malo, aso lulu, ia o lela i tātou o nanga titsau, ia i le tānoa, le ki tāno vo i lea tustala, ia le nā fo i ia whaafifianga, ale aso topi tole fo, o le lava o tau, tātou lava le nā whaitani malo, ia e whaina anga i wan su lima tā lana i ele lanto pufei, ia maua i fulu whaafifianga, aso reile, ia o isi fo i o tātou whaitani malo, ia o lo ia yasto na i o le tāno o le taumesina. Ia ai le miso le ia i le fionga tu ia tanga ma le malu o le ofisa. Ia a mese full certain. Ia o lo ia tātou au nanga i Sartonga i Matatupu, whapia fo i al Sea Creeks, ia maisi wāinga le atunu. Ia le maua i fo i tātou au nanga lea le a titu sao, whapia nā fo i a nei koitan malo nei sa wa. Ia pio sa waile. La kun maisi koitan malo le wa ia fo i tātou au nanga to le fo. O le wāinga tāua le nā o tau whai ale ia a i lunga ia le au nanga. E so soane le mamalo le atunu. I leo tō mamau i tātou pōfou ia la whapi i sa wai to le fo. Wāna fo i whafo anga le atunu o tau whai ale e na ia fua fo i le a fo i le talo sanga mai. O le tau fo i leo le mamalo le atunu o le mātuku le tualana. A whapi o iei nei wāinga whane. Ia o le tō tele au tō e lango mai ma whao ngai. Ia ona liu foi le tō wha, kutsai wha lau mawhai tō wha. Ia o whapela ia o kaunga i skako pōi. Tō soano leo tō tele ia. Ia le mamalo le atunu ia wāinga le atunu. Malanga whalona. Malo fitarai mo talo, te doa leo whaafonga le mamalo le atunu. Ia lea whauma umana e talatala whai tūlanga umalava a wā whai lato si le fia. I le tau mawhainga titi sao, ia wā whai fisosoana i tātou atunu. Mo e whai fisotainga. Ia, e leo le manatu e whai leo to le fua e whai mafonga tau mole ta mai tai maoto le sunga ia inu. Ia me se fwele pa ia la silasi o le maoto sa moa ta maam tina mātua e me se fwele loa loa le tātou atunu. Ma moli e tuai whaafitai i mātou loto i lau fitalenga mui talo le tūlanga whapenana e au nā lava i lalo le titi sao. E mai mea alofa e me se fwele tūlanga le whaalau loina o mea lava e tauna si le fia le mamaru le atunu. E winga le tātou kampani telefoni le titi sao. Ia, whamanuia lava le atua e te meo toi le tātou mawhtanga. Whangia fo i le atua ia tūlanga lo whapenane fuafuaina wa fo ia tūlanga manuia o ainga. Me se foi nu, me se foi kalesia le e au nai, me se tātou nu tele vai ala, me se foi whato ia le manu. Ia whamanianga nā mutalo. Alo e tautua lava le atunu e ala le titi sao. Alo whapena foina e tautua le atunu. E ala a wā fwoi whafunga ana atu tātou whale vai maunga. E leo le manatu, ia manuia lava fuafuanga a wā fwoi le toi fwoi atu fwoi ngaruenga, matulanga fwoi whatulanga mo le aso a tae au. Ia nei temi ia, tu atu lewa noa i lau whatalenga multalo, lau whatele atu fwoi le tausi mo le no whaalo, mo le fwoi lo whaanga le tātou tele lava, fia lava i whaafonga le tātou pokalame. E ala i lau whatalenga multalo, e tu lewa noa i te whātou whaame le malu le tunu. Moli mai fwini e vinisi mes o pau ta fata tonanga. E lave mo le vano mutalo mo fa lava. Malo fa tai ia te tono o tonu si u yo tatu wa pokalame. Ai nei va ia mo istatu o nanga ia mo fai kon so so de waile pa malo le tu. A fa ku ia ni va ngo fo ile o mana o mia. E nanga i me tono tatu pizza. Ia lo ia ile matu wa point of sale system fo ile so so ani. Ia mo system po ia pa ngai tono fale o loa to le po. Ia ma me se fo ia ni se fale ai nga ma tulanga lo ia. Ia me se fale o loa pa pio nai fia so fale o loa fo ile lo ia nga mi se system so tai mai ka to ofisa. Ia o le ko matu telefoni le na le extension po ia fa ia video ato no fo mele o mi kasi lo to o mi kasi lo fa mo fo ia matu so so ni atu. Isi wanga lo so ni cameras ma isi au nanga. Ai so tai mele ofisa. So tai mele ofisa. Tik sao e va tele ale le fina ngalo tatu wa company e tau fai a fo ile na ia talia mana o ngole le madele. Tulu i tatu fa so vo ile. Va tu so ma tu vai vai nga. A fo i tala ke un malele mala fa so ia. Fa penale ona so ni atu. Ia mo le mamalo le tulu manatu le wa i fo tio le longo le saunanga. Ia i la ufionga tapa fa sinan tupu ia fa i mo koni na ta tupu kalami ia to mo le tu nga fa te tele lava ai mesi a te tai o kalisia
ia mamalo au lotu o loo tele whaongaina ia tātou a kapania telefoni titisao ia pe amalanga mai ia pape po ia nisio tupu matamali ia o sinisina le lava lo se tātou tunu ia mātou momoli na ngā whaaftai o le ai tele na whaonga mai le lako mai o tātou credit ia i le top up mai whako pape na fo ia selen lo whaonga mai tātou atu pau tupe e whaia na lako mai te lo seleni i sama nei mo le toila ngā whaatai e le whaingofia no tō au maua ina ia o le usu le waweao ia e manawa mai le fiafi e isi teimi ia e le o sila fia le mamalo le atunu ia i samo nei ia le whaingofia lo iai ai komo le atu da ngā whaatai talo lava i le tua tō whaatutumu me o whangawawina ia e whatai le maleleo lo vase lua to le poa ma lau fionga tau sala ia ia lo malos ia ngā politiko ia sili le nganga ia o pupu ina pea ma whai fumanu mai langi pe o ngā ipo sale valasi maua pe le tō wha le tua ia me se foi longo pui ali ia le mamalo le tunu ia mo lua malos mo le malos i le se fua lau de lei ia ai me se le tau tuaina o si o tātou tunu pa pe po me tātou fasoa ia i le ne fiafi ia sa moai pa manolo atu ai po i se upua le tau tamali i lau tau whakonga anga ni ne fiafi ia no fa mangalo le o no fa tawa ai fo ini fa le tono tātou kompani titsa ngā pon tua mai e mati ai ni se vai mo lumanai mo le atu ma te wolo fanga ia me se ia le falitua o le toina o ti i kutu sa fata ia na le vala upa ia le tua ile tua ia ta iti piti ia se tasi foi o tina ia zeo ma tu ia o vala ia le tua pe al vai solo nei pa uma ia ma matanga le na vai asfo ia o na tu ta ninga ia me se le tua ile se mo tu ina tei ia me se fa tu manu e tele le musanga ale ka sa me se foi tele ka disia le vai so tanto il fuori da su foto le fo tanto da poi lei non vuole la ma lo stia mette in fiafi passo il fuori a so foi a multalo luas folo male lua minute ua te ai nei le tu la fitu i sini au se talia fa malo lava il fa tai fa fonga mai ma lango ina o le tato a company malo se digicel o le tului lava pale ni nei ai nga telefoni digicel sa mo ia o lau foi nā lango mai tātou pokalame pe o nga pāti ai whetalenga ia multalo tātou te mafuta wa foi whaalau i loa o mea o le atupu tautupu isi o tātou digicel ia wale alu i luma o le au nanga lea mo si o tātou atunu e ala i tau telefoni ia whapena foi ia le upenga ta whailangi ia e meise lava o tātou TV lea mata ai tulu i ngai fio le lalolangi Levi ingari o le atua i moli atua ia no whaanga i le whatalenga i amutano e me se fo i le pulenga digicel pa anga malava le tātou digicel ia manuia lava ni fiafi. Sorry! Hey!
Luas fulu male vanu minute ua te ai nei le tu lai fitu I sini au se talia. Levi ingo le atua na tapena ina le kalesia katoliko mai si ufanga I fale la tai. Peo na o tau sila sila ma mai mua mai ai yo la tau si fofonga. Mata ngofie le nei tu la le fiafi. God for wa ia the hero. Ia e wha malo lava le on sae mai le tātou au ainga I le nei fo I tu la le fiafi. Le se I tau sota I atu le hero le tātou pokalame. Ia ua pisi lava si vaenga. Ua tele lava ia fontanga o lo whianga iai malatou. Ia le foto whafonga atu. Ia ua ela lava tala noa mai astoi ina. Ia tau lia fo o nei aso. Ia o aso tapua inga I le atua. Ia lia fo I feo I solo ai isi. Kau mawhai lava kawanga mai le. Palo ka le fionga tai ia whapea fo I tatou vaenga whai mo le lafo ia fia whaatu. Whamalolo ai te mai tai pāle. Mia o le ala e PCA ia. Na ia tatou tatonu fo I le fo e PCA le hero tatou pokalame ia e whamalo atu lava ia te otou umale. Mafuta mai telefo. Ia, le o atu le, a vidi mai ala toi vidi atu te o alo vidi mai. Malo fo ia te wila maxi ia e mafuta mai fo I lunga le tatou. Pe ngat whailangi ia whapea fo ia fionga ia sula deisi. Le mafuta mai whapea fo ia tupai whasalafa tapua I kuka. Malo tapua I tupai ia wailiringi whasalafa tapua I kuka. Ia le nganga whaaloalo I whawheloa I le superhero tatou pokalame le wa mafuta mai lunga tatou wala ata. Nganga whaaloalo I whawheloa I la wafionga I le ni whaipule le tu malo whale ata numero tolu. Ka mahaloa I pawa ka E la ufio. Talainga le ale le pule ia la ufio nga fo ia fepurea mata feo tu puola tu au pepe le ale le au loto le ale le manu o rimoni ayafi malo so fo manuia malo fo ile on sa ile usuino il fono ile vaiaso o tuanai malo le toa ia fa malo fo ile tautua ile tua e ala le kalesia o ala to tapua inga la ofio ma le di faipule me se fatua ma le ainga li ia fa talo fa tu ni tu la fiax la ofio ma le ka talo mota la ofio ma nu ia me fo ia la ofio ma pas Taida fo le ama te I petesa fa tapet ka to fono le ale van fa fai le kokas e ale ama te I ai Kalo e fionga ia loa mua ia me fo ia le ia fava ia le di fai pule o ale pata I tupai lunga ia le e matu te fata tare tu wala mai ia la wa haftai mo le la bro ma no se tua ma la ma ta tu auria ma ti fiele lo sa pata le va yaso ya pat haftai ko ta po ina Anu pat tau ah alo le usfono e la fionga le di faipule o le wa umana ona fa tau o me fa pele toila no mo fa tau de tatu pokala mi o me fa pele ia le ala so tau no mai na va tu dai le wa termine ia o no fa pe na la mo to aita la va fidi ma kua kau le la mi le ka le fidi ia ile superhero tatu pokalame ma no la va le sa ia alo fatele tu foi le tapua inga ide ta fonuan male to ia lo au ia me se foi ia foi ava wa foi le fontanga tatu ne ko se fontanga tatu pa nga fa fai wa tu nei to ina nei petesa Ioi, ale sa panel ma tuma tanga li tula e. No la fiafia, no ngari fai pule ia ale o se li lo hoile. E tula ngai le tato palmen ni leva chau. E la fu le fa ya ma to fi vai. Le la fu a fi tu le tamata ta pale le sa tu tal no ho I no ku. Ya le ma to ko ya I munai. Yo ngari fai pule ia. Tal no fa tal te mi wala mai ai. Se ho tato e masan. Mano
Ia, ele leva pa wale me iai wa. Pe o mato vave atu ia po ai mento tala no ai lo fionga. Lo fionga le hero ia. Aba foi fa funga anga tapu. To tele la vai da todo fatal tali atu lo po kalami. Ia, ha tai ai. E pe am to sila ia i. Ko polanga fo ia le fionga ia la uni la to la foleta fai mai. Ia ma se talo pa fai. E lango. Ia, la mato pelo ile se finei. Ia, mato silfia. Ia, ile fai se tonu mautu al tato van fai. Não sa no te mata cha. Ele te ia foi tato se finalo lai tu. E tau e tau fa mautu pa on mea. Ole ma nino le tato la fo tan wai. Ina ia fa marolo, ina ia fa marolo pa via ma capinetta. Ia ai te fo ile tunu e falta nga parota. Anno o tunu al tato la fo. Ia ole mea na le tato tu vai fo ile. La fo le na mai. Ia pe tamal tato la fo tafatino. Ia vangala na sila ima tolo ia awa le fa pe tano ina tao. Le ma tu pa ia e fai sia sole o va nei ai lo tao. Ia le lava teni e sila ima tolo ia ma tu fai ese se ma to fu na inga fo el tato ran fa fai. Ina ia o ni ata ni ai le tulanga le fa pe o fe tato la fo tato to e te ia. A faia e tu sa le la fole man la fai tato e tasi ale man lauti e a toi fo ile tonu fai palot e a tonu se va ale ilo tato pa tu termine e wa me atas Mariela e ole la ngona pipi e wa sa to fa fo ile tonu le tonu le malo Então tu fa il action pe il match tato la fole no fai la lua ele italiana ia a femine ia per tal no o tai ao e con noi matto malo ia e tu tanga il fa ponga la como tu no pena ia ona ia ile o se fai uma matto ai le fai fai uma matto la fine no la fine sto ma vuoi matto copio la Maro na fa pena na tu sa vale ira to tuli pena nga koe wa melem va pe ka ka wa ko kudia tele cha pipi no tadia de ne ole sa ole ma matua o pelo ya ma ya kama kwa ile cha pipi ya ile pe la ka ko fai pule va penal va fa ro imal ma no da kai ia ele va pe olha te inaita to pe nga wa ia to se me mai lai tu po se si tu e ai fa ia fa un ali cha pipi ma se ia tu cha il fa vai ku la fono e am tu sa malami ton on me na tu lo cha to Mano, onisi finda sa mata fasilia tu iai i pata tanuanga te o tani merto ina o toi ave tuale le tulanga finda le tato nena ave o from sinonga te o male tali sei umana ona finda no pacify un o le parlemene de la folia ia le la toi ave tuale tato tanina por chao le la fiona le fai pula por tulanga na toi ave tuale tato la folia ia pe am tano e va tu fam sinonga ia e ona la va pe fam sinonga le wa man fai pa lo kai ko pan ning ia ele fa e man tu ole me ole fa vai o tanga talo ti pan o i mandinga ma tau a tanga talo to tele la to ira ngo ia ale la na tu ia fa simile ton palmen tu ta ia ale i fo la fa tu lu ia to ira ngo ia fa tala ta tona e venta ora non ona vesi ole vai mila to ole ala vai e ta te la no to no e ole ala foi ole to tato tu mai e ai te fai mele wa pe tato tal no vaso teni e le ngata i pe o tato tal a sao ma la foi tato ai si la foi luma e le la to no tato tal ai no pa foi la si la foi ai foi si la foi
malisi lafo e sau ia lafo ele uma e vanga si longa e tau no ala me mo e fatata la fonga ala me mo ni na ia ele o que isso malu ko mautu o wale te no mela ala e ngala ia o tau no pai me alo ia ia ta no ngala ia mautu Well, just on the Sunday on the Ave for it, the two langa leo le pa local from Fitalai. Leo town no ile fiong twin. E ta te musula version sofa to le fiong te te. Te famole mole ato le foa o le oso I le si fesili. E le fesili le I la fola o fionga I le superhero tato po kalame. A faila e ngatusa le la fole tau fatu mai le ko luas furulea. Ma le mele la fole sa fatu ina le fionga I le tai sili. Lono wingo le ato lango ina le famo moe le ala o fionga. Ole la foi te fese la ele sengi ala ko sengi matato Pero ila mano ai fiang ta ia ina ia awan I fapea ia fapea mai le tunu ma tato au lang ko mo ko tato le mena mo yo fa un kurua Ma dia tale tu le mai le kusa ai matoto tunu Por la cosa ka ko la fole mo fale sulu la ko fa Ma dia ku sa leu te fai ka to la fole mo fale sulu ai te ina e fa pengala nganga ki ya tato ai peno tanwa ole a maua lava le uma la maua la toanga ia pe a mai ona fai se na tiro tato lo ia la fole ta ya ole mo sa mo lo ole pa me ngia la fo ya ma to poni ia la yo lo ia la le fto ala fo nei ma to ia la ta ia la to ta ya ola e wa me lo ma to maua e le tal no ina ta ya la fole con no fosi tato uma ele la se meta tato te pole ai ele te meta tato te pole al termine ele o ta ya o lo to no mo se termine tal no ina la pole termine te mo se mana to tato ele tal no ina la pole Na leo faftai lava lo fionga le li fai pole. Ya, mo le wa sa no atu foi ai no tu langa foi na de ale ma ne foi voto e fala we tele mai la fiong le fai pule fa fe tu langa le la fiong hero ile tu langa le ya maulolo ile paiana alo ya mato e fisi tu pe wa le wa pe la o ele fa tali ile tu tu langa le sa no foi le fiong te sidi ya le wa o le ya na to tarnoa o ma so la pule ya foi ya tu langa foi ya e manino foi tato ia da fa pe fensau no ai maulolo ia le lava to fo ina ba me vai tato e chapipi e mana ia fa me pesi no sa banga lo fionga a wa fo fa fon angal mamado sa mo o mo na fa marurunga ho ile pese ngalea e fengo fie tie ngalo fai pule I runga le Maria tu sai el mafo anga na lota ia ole ho lawa fata tie fa pe ta to ngalo ma le ta to anga iluma ia ta tie fa pe mo le tai ia ele ta to mo ia ia nga me uma Maria ia ma ko anga me uma tufu mai ia ta to ta fa ta mo pele tua e me lava ai o fa pe mo le tai le vai Bado. Alo sa no ai la fionga le li fai pole. Ia wai o fa le o tu pel mato fsile to le fo lo to pose li lo o matua le fia lava le au lango le cha pipi ne ya tuno. Ia mato le mate tabu ya tu ma yo to fai va ro filima te ton fo fa pe na to te le ni si Samoa. Ile me o tu la mai ona o le tu fa atasi lango I el pilina na tau fa o fine ya o ile mauna le lafo na tau fa tu nei ya wi le ia se le o ya o le fa ya lo finangalo le fa tatia fa pe ai na ta watu ila wa fionga ile li fai pule matua le malilia la lango I fa foi nei tu langa wali ali mai e fe o lolo to le fo mai e fe o lolo to le fifia el mato le fifia mon mato fa no noa Maria la o le me mon
ua whaano ai sea pio tele le whenga ole a fo ole nei swing on whaavai ole mea mo e tau sila ole a ua whaamasinonga e ale tātou mo le spika i whongtalai man maunu nei awa tātou whaano a tonu a le uman baukulea ole ile avanoa talo ile atua o pia no tano atu i mafu anga mea uma e le hoi le la ave whaamasinonga ele me on tulai mai wai wa nga fo ile le palota den fai ole ala wa umana mai i al finangalo le tato lo ia mai sida ke si na batu wa le tato mon na o sau roa va veia ta si al tiro le malo soli fa vai soli tu la fono le palota den fai Mariela. ale au tato fa no fa vai tato pa malo lo si awa ye ma fo anga me o mo apu tal no atu tato le fa so mai le tua Mariela. Ai ko wala ni me e on tato fe ngai pe a se mi o le lei tato ala na ye le au fa au le tua a to ta ke ta ya le fia fia solia na amata le pio no mo ile ai na pio no fo ta ya no to pio ma se ale ma ko ya la fa ilonga me pio ya la fa Toda forma ino. Ole me boni la tala. O me le so. Le sa maro sa moe. Mato uma ele. Mato. No. Fai ma ka la gasolina. Fada. Fer. No la se fa sa on ni. Ole wa mo sa wa to o lo ile ta to mo sila. Le na malo uma ta to fitu se o se ma wa. Pa vai ele foi ina. De to ina le. E me ia ta fa vai. Ole na o mo to sa mo tu sa foi mel ni. Ona ta se na vai. Mo to sol fa vai. Le meu foi. O to si. Ia o tu lai pale a sui matua le nei la o faso lima tau sanga o fai pule. Ma tau sanga o fai pule. Ma tau le pito e le la tai lo sul tau sanga. Tau ka tu hiva ko sanga o fai pule. Ia o fako a kupulo se me fa pia. Fako a pa loka le o se fontalai. Alo no vinga la o tuinga umal pa vai na fai mai matou. Ma le fia sulu tau sanga e se uma. Tena, e le pa lota, se fongfeta lai se ivanga na ua tutusa. Tu se foloa. Ai mana tua la mo pa vai, e le tutusa. E le te tutusa wa lo vai tolu. La le, ia e mo ia na pa lota no dulu. Ai anga le pa loka spika. E le malo. Mariela. E le malo. O le mela na le i ngai te le matoloto. Ma tu ina atu mal famsino. Ele meta o vai lá man tu ala no fai mai to lima. Ma tu fa fonga te o. Ala sa no nga fini. To no. Sa no le lo ye sili fa mal fa tuanga mal lo ye sili. E mal fa tuanga lo ye sili. E to no. Ora pe pelo mtautia. A fa mai lan tala. Ole mea fa un ayon na. Ole si mea. Ole fa mai. Ole fa mai lo ye sili. E nei tanga te liquid vote. Le casti vote. Ole mena na fai. Ole te liquid vote. O se te liquid vote. O tu na ala no. Ele la o ta te pano. Ele mai a fo le le anga. Mariela. El ma tota tu nunga ma nota tu fa sino. Ai abi fa sino. E nei fi la ye. O le wa moto te avea man mato le tutil. A mena le a hoi. E to te talo, to tato on tau. Be fo ya ta por ru le ta fai. O le sa el ta tu nunga tu pani ni sta to mo. Lalo no o tele wala tu pele la me lu la alu mo ko no ngal mo.
ai ole sa o ta tala mai ana matanga tole fo o sa o ma de ta fam tala e o mal pai ina o fai fa sino ma dia da o mal pai ya le aro ah ya tulanga na ai o tulanga ia fa no ma le fa no on ta fa no amato ai fa pea to sa talo le tua ya atono yese nga ne me tule mai ya o le ngai ma ta vai fai ele tua va venga mo tato ah ale tu fa fonga mai ele fontanga ren fai nei Hello? Ya, sana mai le langonat. Le tu fa fonga mai ele fontanga ren fai facile nei ale o lena o tautalai le o sa no ai la le mele o le fu po sene tina le sa fai fa fetai le tua le o ko ko mai altu la fono nei fa sa o le mele tato vesie pa ngara sa o tato o le tu la fono fa vai e un malon fa ma ni lo ya li manu le fu po sene activate lo fai pule lo o lona o tatou wana mua lusu ono o lea foi langa sao ma se lau pasene le malelenga le ao malo toi foi le fai palo ka walo kusa aluna mga lan palo tangwai na malo tatou ana le orbe angale o ele kusa o le unga sao ngale le fa ma musungi fa vai le fai ne ai ma se pisa ma le tu le pensingia ma ina wala ha tatou fone le sa wala la wo ora no vengo ni me nga fai se mai la mata ma dia da le no vea e no vea foi la compta le no mai ne o musule ki la ele musu o fotos sa ya le prima ya pasu ya vaso au awal ni lope fie le kwala e fie la fa e como pa mu ma dia da e la sa o mal fon o mo va tu de solo le fine ho le so na ma malo so ya sa lo fi olha na lo fi tu o mai le a fie le palmen ni fon o ni pa ko ila tu malu fumo ala sto vai soli fa vai soli tu la fono mai la matanga al malon ma nei ai o saunoanga na la wa fionga le li fai pule ma lo lava le usufo o makua i koe kuku ia koe ia la ko mea leanga sa fai a tato na wato e whamanatu atu e ia mea sa tau fina watu iai ai ka ngofi a whase ma lo lava le ko me ta ua no le keisla le ma ua pe mantoina e kam koe fa fo i kuor ke sa kam pili ke sila e la o umartini pa sa auto no parlamento mele mo ma pu ma pu nga la fo ile la le o mani fam le o mani pa sa o le ma pa anga activate o self vai anga fa anga man tu self vai ile time le na mai le ka ba paro manu le ai ama se me kupo me o mani le ai me le ai fa sinonga le ese me man tua mai ali man manu fulon ta ape lon pa le parlamento fai paro o le unga tonu na mal fa mao e mai le tua le avo ko mai ale ko le unga fai ke mingi ma dia da o mai le to o tonu tava le na ta ruai le no fa tino le tua me ne pa mai le tua wala mai le o ke ska biki ho le ma tua le po tonu na mali wa tam titi le stam titi lo tua o tonu le mai le appointment for offer mai le vista da malo famading malo o pidia ali man o tono na le mali westam titilia e yai le mafuanga e mafuanga le pa na me semel le na o la to fa o pelo le la me lo mai talepe ile e mali le titilia le fa Madela. Ela o tele per parlamento foi tu
o le mea ngasai o le unga e paro ka doi o tātou na mua rufu luanga whato alu le lile o lisa so le soana e soa e tau le lato e lako o la alu le fast man tola to saulan fasal lo wal tayau o le ngea ranga fasal lo wa le o i le man o no tātou Oile, ele famsidonga. No famsidonga ma ko ya se idonga o paro kalai. Kupu elong fala na ni kule. Kupu elong fala na kule. Melo no winga. O le famsidonga. Ta ngata pitu sin yo pi o le na yeme tang. Ma dia la. Tulo por pe pe ave famsidonga. Tulo wa mangi swinga le. Kawa on activate saka kawa fa ali man man leto uma mai fa no ngale fa un al fa sin ave ku se uma ya fa masino e paro kalai un paro kalai se uma ngal me kula no gasi da ku ngel sam ave gasi ya ko inga te ma ko mo ngima kula mai oi ko inga ni oi ko inga o que eu dia dah. Olha a coisa, não precisa não. Não precisa não, olha, fica muito mais alto. É a ver, como ele, além de família, ele mangi morfa vai. Eu manol paroca, vai lo. Vai lo. Aí a tala não. O só cara fie ngi isso. Mà đô đập. Mà o tele tu. Não tem. Mà đô đập. Sao le lava sao noanga le sa e sao no ia. E fiu lava e tamo fai e fiu file mea moni. Ia ai su e lava le mea moni e le taimi e fa leo ai lona le moni mal fa le o fa leo. Le ia nga o ngale ai e le fia mana o tin e fa moni le mea moni le o taurai mai. O le ana wa maua le panoa e mawhai e ia na toe luinga ia pe toe le whai unga le na sau. Wa lewa mau tinoa nei. Wa le na lua maroa matoina. Ia a le on mena lako be ai ton. Whai lan toe ave wa lewa maso. Whai lan toe ave lau fionga wa lewa matua wha mao nia mai lau. Te whankau o maso. Wa maso. A mo le anga i wha mau mene. Leo wa kupu le vestio le tonu. Le fa maoni le fa sino le fa ku le e ku ia le fa un ali man manu si un man mele le fa maoni le fa ma suinga sui le fa ma sui ale man ni no tu la fon la veti tem o mo fa ngalo ai le sa no e ma fa na su e tatou ma le chapipi ia le fa sino le e sia bandoa fai aina wa lewa e seva no peli kai mau me te kai pe foi me nga fa ka ko ngal fali le ka ke ro ni me ai ka ko ka kia o wale o me le yo le foi mai le to ina le helsen e sa fai case le ala fa le me na le ka wale ai ma o ma ko ale o mangi ngomangi o nga mo sa o kalen fa ma dia la sa ke le fa fai ya le ai o se le ngi pa mi fai fa ka o le ai ma se mi ko mo ye não foi o sa or kala li se fu ama kai pa ko fai u fa ama ka fa le o le mo ko ingi ta e kai ya Malo na pare sai lewa manino na meia na fifsi de kwai le foi wata de manino ia ta toda fa fonga ia tortai lewa sau no sa mai lava le fionga de fai pule pe do tusi ta to vanga fa fai e mo mia ta to vanga i duma tele ia ta to la fo ia mai e fa tu mai mo ta to meia ia o le ai ta to te do le ia lo sa meme ta to fo talai e ma fai na fa popoi fo lo fionga de fai pule se non ta tu na la fa malulu ati fo i tato
e so taʻiga ia faia lava e motumotu ia ona saʻi ua i lē pule sesi i le internete Samoa I lau fianga le hero. E mawhaina o na whaopopo atu na i le lafo le pia whaatu mai le lafo le wale whai mai le se i vai le dei e tato lo ia ma whaopopo atu ai e le ngata le lafo e whina le whamalo lo te mai tai palmia pe whamawai ai. Ia whaopopo kono manfonga whetalai tu tōne whamawai whakase koe man palmia. E mawhaina natu nang. Wana wai ai ia manoa le nei e. O le wangofo ma whaapaloka ngai ia e le te tau. E le whainga kua kulo manfonga whetalai e pingi umane duana te metas. Ia e whainga tāhanga e tula whono. E vai hoi tula whono mauna mauta i me whapea. Ia e au tau te pu. Ia ona tau noa i no uho e tu saili. Baho whonga lewa yasu. Te whiu e sola male mea moni e maua o ele mea moni. Maua. Leo kako vai e. Leo tu e whaasao e tono pai inga nei. Ia me seien whai. Eo ia lai tato taina ai ma tato safai. Ona nei a mio le tonu ma nei sol tu la fono whai. Tato on sa ia. Madia la. Roso i fua me tono me oka se whainga tā. E ngata le whainga tā o le tango tā. O ale mea moni ana leo tau. Tau nau mai tau aro lofa ia Samoa. Tā aro whai. O le mea lawa na o lea e whawhitai ai e mātou o tele o tangata ma tātou uma. O le tātou aro lofa lea tunu. Madia la. Don tātou tu whaua whapene me alu whapene alu whaasoli tu la whono soli whawai. Ina ia mau ai sa manu ianis. Ia, o le te le ai o le tātou lafo le na whai. Te le leo whaamau le whaamau maunga. E le talia ina le tapipi ingi whainga malo tola uti le whawaya whapea, minority, le whawaya. Le tangu mela. Pe o mako lau ngai mka, o le ise malu. O le nu mela. E mai le authority. Authority le pule. E le ilo se ngu mela. E le se pule ya te oi. Le te oi. Mai ala ngai ngā, o ngu mela. Le se mamalu, le se integrity, le se mautu, le se stability. O mea umanga e tolu e vete ka le se mita. O le mea le se ngua mai fie me. E yei mo kongule i minority governments. Pape nei. E sao. A me monia, na o tu mai tonu majority per me la to. Ai ala nga ai minority e tonu ne le tele. Ona la faile la to so ta inga, la to paanga. Manisi wang fa fight. O me na le o nga yai. La ye le pule man man. Awa la faile la to fainga paanga mai si wang fa fight. Au ia. Ele se me mana oi. Ele fa pena non sinangan. Alo mga alo e whapea e sa meme whapea. Ma kawhakawhea whapea. Nera na whai erita tau tala iai. O lea se pule o ia te oi. O lea ki whaamoe moe mai a makopo le vahanga lai e lau nangoa kula fongo ia mai. O lea koe se pule ia te oi. Toi whaafo ilo le pule ia tunu e manima malu le palamene. O teime le se pule ia te oi. Le se malu ia te oi. Le se me mautu. E tau whaafonga mai i lafo na upu iai, i upu na lafo iai. Ta talo ko iai. Nā le upu la auri nafo. Mā tau te lea te whaatotoa ina oe. Kena koe whaakoko inga oe. E mo ia mātou. Awan mea e alu i mātou. Wale toi ia te oe se pule. Wa sori whaavaira u whenga malo. Toi whaafo i le tunu le pule. A whai o tau mele ina le pule ma le whaalalo le tunu. Toi whaafo i le tunu. Awan nā le mele fina ngaloi. Ia. No tole tapipi. E al me o sa wo le nei. I la fole sa ma fo anga tona vese. Mai le ala wala ta to. A sa ko le la fo ngi fie e ko yesi si mea si la fo, ma si la fo. E la me lo ye. Fai ele fai ese me malu. Ta non fa ma vai. No. No fa umare le ya le. Tau sanga nei, ia o whape nei ia o na wheme mea, i whai me nei ia te ia. Le ai se mautu, le se mamalu, le mai mau ele tunu. Le i wha unga i pwente whai. A wāre le o sa, a le panga tia le tunu.
Pana tia la kule tele ni me fau la mai ma. Fatinga ai nai la tu. Le nga tole tau ta sui fuanga o le peso o le pawa o le alu mai lunga tau meo. Ya le alu lunga ka o le vale le la ko Texas ma me. O le temi nei. Fai so pasa se ke lo e lua se la o le tau fa popo. Ola. Ma se la tala. Ola. Na o lima sai. Na o le ono lima sai wa lua se la tala me le la. To vai la. Fai la lu pasa se sa ngi fa ya to tala. Ya le la aku se la. El sa me vale le si se la tala. Aduh. Oh na winga. Iri ko ese pa ko pa u jalo la ngapele fa ponga la fo le me ave mlava. E o ko fa fo me la samo. Ko fa fo me la me lu ma ma. Ko fa le mai ngal pepelo ala ka ma. Pepelo le ai fo la u le la fo la u le ai ma singi le me le se me o we ko le fo ma. Ngal ka pepelo al me la mai. Ira tu. Ala mai fo tenga lo ai tu mo ter sa ol mela wi o le mesili manta o la wai lo sila fia to tele le malo la tunu o la tau le a mo le mama fa o me an fainga malo le mo tu lai mai nei fai la tau me le anga ai amo le tunu un mama fa o ala nga le sa no ai lava le tunu i le taimi fa tal tal no anga i le swinga le la su ye ia tatum lava le i fa le taimi o tu ana i no fio ma dia lo mo ya ko to tal ma do no mo e fai nei le mo mi ale la mo me tanga talo ti mo ide de ya tato si va o le uma na ia le uma na mai te de o vai nga ia sa fifsi de twai o te do le la tu de tu duma o le ana bato fisi de le tu langa le ana pewa le lo e fai la tato milionga le na ia tamai tai deo fina leo ia tasina ta walen sa no le fionga le te sile de ia ma ne fala we tele me lo fionga fai lo tu simol fa fa anga le tu no wa ia fai la to le au kalma wa ni me fa au kalma wa e telefone mai no fo tau fa longo le tanu finga luenga malo mo i fai pulu pe o le lo i fai la fa pe ma tu ta te se fai la ai fai la le si ta finga luenga la i mo me ole e ia pack up me ale la wa veston mo fai la lo miliona le i ku pe nga o ia ho le nga mo ko foi me lo lo isi fai su ku pe nga o ia mo ko ale o le lo ir fai la le mengi ka lo fai me pio ne tanga ala mo le mai fai o ka wa fa tonu le fa tsu ke fai la yang alu miskai ma fe I fai la ala mo ko ngore le fai la maloka ma mo dia kula fo pa sa kula fo me le fai ala me e tau va fai como su o me nei to le fo mai lu o ka te me el fare mo le voy nei me e la fe ngai ni mala tu ka lo fa se si malo e o mai o le mo ko o le avenga ma fa me la no ko mala ko kam fa ngole tu o faila la ia mo le loa o faila tonu wa ia le ai milionga nai no ia mo umana finane na mai ba ke ki la tau sanga mon tu atu de be tu o le ala wale le lo faila ngai mo ngole ai funi fam tananga na mea mo le lo atu ia ya kala ngale o mai wale lo faila isa ele milionga kala pa mo mengi o kupe fa mo kupe mo ya ma ko ka fo ngamo le treasury mo le isi ya wala ko ko ya ka wi kopio mengi mo se le treasury wala ko me ya kupe ngi ale fa me wale lo ya mo ko ke le mele fa so e le ka ro ngara si data mai tai va ko mo le fa ya le million a fa wale lo fa ya ya ka lo fa ya ka o paso tu mo ko sa lo ko ngi ka o ya ngi kupe oh isso Palmeiras, vamos ver. Ok, isso. Mano,
Ia, no minga o sa o ale le valo anga le na fa le moto sa mo vi ngole tua. O le famus nonga na mai le vanga le ton. O le famus nonga foi tu e se vanga dia. Ia, tato talo tato vai e. Me moni ai o te me o na ngona a ni te tu langa le o nga malo o le to mo tu ma no se ma. Io fece me e tasti di vai aso ai lua la foi fai. Ma ora ni tasti vai ma ora io tasti vai aso ai lua la foi a vese. O nga e lava mo mai ai e tu langa le ai se mamanu le se mautu le se pule tu o na le fa upe upea ma fa fe fa pea e ama tau ni ma ko fa vai e tau valia ko i mo ta ta mo i ko na pa ni va pe ni a to e suina ma fa fa ala uli ma le lato ba nga ya to dos fulu a to e suina lato ma fa le ali sina yo inga lo fionga le hero ia e chele me on tule ma vai aso nei to la forma tato vai ai le vai aso nei e me tule mai vai aso nei lo le tato nunga pe no fai ato o se tau ia fe me ona fai sa na tonu mautu in meu tule mai awa lea wa lua la foi la la lua la foi a fai nei foi ai le tau e ia no fulu la fai ia fai upu ai ele ventali mai wa ese wa sa o mato sa ole il vanga e la ala o tu nei o fai ole ma lo le ko yengi fa vai le se ma e sa o manga e ke ma ora ya lo se malu pa pena ele fai la me e se me malu tu fa fo ile sunu pule ele fa ma o ya upu ke me tu fa fo ile sunu pule me na mai a fai o ko me le pule tu fa fo ile sunu pule ma dia da ole stin sa o mami tonu le tonu sa lo ia ma tu fa solo nga lo fa tani le tonu ma dia o fa ka ko ka lo e pa potiki ale nga se ala tonu fa tani stani ma e musu e ko me mo tu wele i la gang fa fai ia fa lo me ka fai o fa ko ya le tonu palo ma pa ta ser me tu nga malo o ye ka e so so ni fa maru lang ya la varu mela e te ia numero fulsia o ya tu ho okay le mato mona uli marol ne e mo la ko le ko o le pa le mia ka penka a ma ko le ka fia le o mai le ka upe al me monial na awa aku ka sila uri ya mako le so dua uma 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 aku bola mako ya uri la como so na mo mo yo sa ro ko mai fole aka o ko uma aki te uma ya uma esa ai no ko inga faiava ko mako nga fa ko ko ele palangi e fa la ia ulo asi fa ia le maungu le sias ai o saka ia ona la o kilo se no palangi po fe o ia ulo asi nga fa ia fa la wa maung ale pa wale me ala kilo ia palangi nga ole afila e alu lunga wa pasi mai la le ulo kelela la ku no palangi si o fe o ia ulo asi a fe meyer kali ele ko inga fayava an makongu fa mai the head of the asi is in the ulo ya makusi ele ulo le kala li ele afida wa nunga lo maminga lai no o tato maro le de yo le fa mo nunga de tu le fa mo nunga le lafo o le lafo le fa mo sala wa ulo asi uman ma ya dan e salavan ela ona i ofie me mana va ai tono yo
O le e au lima ko. A le lima ko e la uri pe la fo fai. E ku fa kasi la ma to umano. Umano. Ya. Bueno, e al kula ngala. Le la mo ngi la fo mo ya la uri. Vai malaka sanga inga ia. Ma ko la ngola ko la. Ya. O le la mai sei fa le fo ka ko va fai ma wai le ini kai nga fa ma ka fo ka ko ai ma tau ta tope pule mai ku le ta pipi le o lava le le ma manga ko ngi ma le si la fia o ye ka ko ko pai le u fo le si le tunu mo si la fia sa mo fina ngalo au tasi ya le ta pipi to fa po ile pule le na mai pule to fa po ile pule ele ko ye se pule ko pa ningi ele o ya fieme ele o ya mako ele o ya laudi malo al menos to fa fo irola ile atunu le pule ko fili me le atunu o yo va ngi ko ko ta na vete ko ngole atunu tanga ta ilo fa malo fa ya sa mo malo le munina ya yo te doa le o tanu si ui tatu fata tanonga pa wana mea fina le fai loa tu pe na ufionga le fai leo tu se vang pau fai ia mato ma wasa noanga le sunga e laudi ia wataru sanga mai na uli wale la vai la uli le ma rosi o le ratu le atunu ia mese lava ia tu nunga fo yo ia o matava ia tu nei ia ua pe folinga mai wa loa e laudi o mai le tu la e fa umai ia fa umai nei mea ia ai na fisili tu lava po o a fela le sifongo le so tato vai so atore le sau nei la so mo tato fono todo mundo le ma wala fisili ya to fo ma le te fa mai da to alu fono vai so nei e atore vai so fono ma tal fono vai so atore le fa longa malanga pa mi elettrona sono una mai fono vai so ma iPhone ya ta auto ya mata yo ade tu atu de fa mangal proklame de tamai tai le mota ia mo le toa lo fa ngai de tau tu fanua le ma de toa ya lo au ya me se foi ya le sunga ya foi ava e ma rota kwai lo au be foi ya de sunga foi de fai pule mai ali pata ia la nganga na ma to te tonu ya wale la va lo fionga de fai do tusi alo falo alo lava lo tam fai tani mai le mamaru le tunu ia wa tele lava tanga tatu pokalame fia falo longo lava do fionga fai lo tusi polatu langa lo nei e mesidi do mam na mai nu patai mo dem no malo e momoli atu lava ma to fa tai nganga o mato ta ele o nga i mato nganga ma mato loto e mesfo i mato ma fau sa mato tapua ia tuai le fionga tai sili mesfo i le fionga i sui tai ia mesfo i lo fionga i le failotusi ia ma fai pule uma o mota i le tatou HRPP i nei tamā matina sa matou tu ia tu lava le muri papanga ma matou tapua i atu ia a o tau alo faiva i le tatou tatou fono e uifo inga ki ngā ma oso ai le whaalili o nei tamā matina mātua ia ai whaafitai lava la sa tatalo tapua i tatalo atu mo o tau ia o fea ngai mausunga fono ma lo fo i whaafitai tele i le atua ia ona o manatu ma fina ngalo le lei e fo ina atu ia te oto e me se fo i o le loto toa ia a wale manuia o si o tātou watu nua Samoa tau tele o whaia ona on tau manuia o lea tau te whaia ona mo le atu no a wā ana tau fia manna i manuia ia tau te mo o tau e koke muri uma kua iai mea pepelo la e whai ai wha malo wha tai le angale lei ma le alofa ia Samoa a wale lumana a uma atu po le arifina ngalo le atua ia te o tau a lai mau te tonu o tau saunoanga le lei sa tapu e ai le tātou wha avai ma tau mawhai e pia tāu fiofi ma sa vavali le wha avai o Samoa sa whai e tātou tu a ua tātia ma tapua i maiti a sa mori atua i le wha malo ma le wha aftai i ala mot Samoa vi ingo le atua ia ona o tau loto toa tau loto tele tala sia fo in nei vai aso o le atapua i atu fo i pa anga uman mot Samoa vi ingo le atua
mai lava i au na le atua mawhalitua ta mama tina matua tupu mai e ia a o tau alo whaiva i tau whaiva ia lea fo ima mātou tau mana mala mātu a mātou ta o tele mātou e te te awane i o tau lango ina le lafo ia lewa mātou tau mana mala mātu a tutusa le aminga le lafo ma le mele sa le lafo o tau le sa whai ia o le alango toi fo i le atunu ia lea mātou tapua i atu lava na mātou tapua i lava ma avato mātou langona ia a o tau o lea tau te wha leo ina fina ngalo le mamaro le atunu manuia le fono usu i le ava yaso ia tau susunga ia lii matamai tai whai pule ia ai me se lava la o fionga le pele tatou po kalame nei la o fionga le superhero tatou po kalame ia maua pea lo toa e kukusa lele ia ka ua e nganga sau al mea valea e ki ngā le loko pāno re kai mianga ai vai ia e maua le loto lei ma le loto ono sai a o e fia ngai e usu ngā fono i tono le maota te i foi ua koe kuli aku ai foi oe mua le fo ki a polo le su e a se mea e kuli e se ai oe le ngala e feika ma loko le anga aku la ua fionga ia e manguia fai ngā malolonga ngei po alo fa atu fo i faltua ia Sharon mal no fo ano ia e fa so i fua mai ale mamalo le atu ma tatou tau mawai ai ia aftai da fionga le tau sala le mauta ai no mano foi le tunga fatina ia aftai o ka te fia vai atu lua la le mai ro lai pa ia wai no fo ngei le nga fai ka kolu io ia wisa que nega ia ina tau pa rua ta so que fa tai e que ula la fai pese ale que kua mai ai alo ia mo mua ia sai ta po inga tanga wow amaru lu to ho e monia auto e ho sai ni le tau tamari e ni a yonga ma tu mama e fa marulu tu lava wa ia le sa no anga la fionga ya ma tu ia o le ko o ta wa be ma e ma se lava la tu la fono ya e o ia ale o ma va tu tal vola o e estamos no on ta kula ta tu talo ya ta maun ya ma se tali fa maun ta tu te maro ya i lava ngai le te tau e le fa maun te pa loko ton kala pa me monial na le fa maun a fai le fa maun i lan kala no mai toru lima ya ala fa mai toru ala fa mai lo yo mal pare mia toru ta tu ma to ala fai do velo na malo a pelo to to malo fa maun bena ese lo te fa no no o mai fa pare mia to no ese lo te fa no no esse lo fanno la fai lui so lo fai kala ho fai li fai un to tele ai le fai me sa ma dia da kuile ya to tallo la vam fa mo le tu lo fai le tu ka o ngai le ka o folia o ka o kai ala si le sfida le tu le lotto pe fa ma lo lotto pe fa ma tol merita tu lo come le pe le pe quella lì ya ai talo mo tu tapo ngan le vai aso auto e lo fi penga il sunga fono e modi to to finalo fa ali ale ma to la ona le ma to mo no ele tengo la fole wa mai e power me to silafia e ne fatto poi tato le fa fonga sa mo mala tunu o na o le kapi pito fa fo ile pure ta ma dia ta a fai la o la foto su le fa to la fa me moni no le fa fa to la to la kemudian ia ko ta le to no ta no la uma na fa lo tele se finangalo le ya mo tira mo lo ia taya ia wale pa o talo nella fol nei sta tal no ja so ole vai ole fai un vai so asa nei ta ko ko afia atulanga na le ta te yo ta ma sa salo se me kupi ta ko to no pan mini ta to mai mo to si la mai
e ia ni me o kufu kai ele foi sa un ya lo ma to fono le fiafi ai mo te fono e so pen ka tu le ma a fa ni ka nei malu tau nei nene tatu tara noa ma la matanga ina ua fai fa tau tonga ko le sol pa vai tatu tara e uma to pe ngai pen ta po ngamaru ta ma dia uma o pai le to va le tatu tara le se ai fa fa ya to e to lo to mau e tatu no ai mai se to so swani ma lo si no to pe wa si no ma tatu e le ngate le tengata o tamata então ko ile tu ia yo to ya le to fa ko mai to fa au li tan ma mai ta ko ki ta to le fa ta le la ko pe fa mai ki le ai a mai ia ke si te mi to mo le atu mo fa vai ma dia ta ko ki ko pe ai fi mai ele vai ala a ta o ke si a fa talo le tu fa malu si mai le tu fa foma fa fetai mo tu tal sanga Laida. ina o pe wasa mo ko no raso nei yo no me le pe tatu fai kala mi mai na la sale la sauni Ma dia te whaftaida. al mena le fofo ia i wa tau no tatal no e va tu ho is dina ngalo le tatu van fa pai yo no fa malu si au ia u tatu mi tatu talo tuni Ma dia ma la tele mai vai sol nei e fu ia i le mai lu mo tatu e fa manuia le tu tapo i man vai asto Laida. e to la ta e mo sa no o nga tono vai asto o no le tele me tu le mai ya la fie che mo stato avano Ya, e mota to vanoa. Mota to vanoa da sudua da sudun. ko fu idea la tu le mai ya tu mo sa no ai o terminei mo bo malos tu la ko mai no Laida. ya Porque na o que a volta com mal voia da taria mais Laida. ya ya au lang mo ta to mafanga ya ha tai te la mo to wa le mo to fa mal sa ta mo le to to ai na to fa na a luego mo tu to que na ya ya mo fo ya ai mo to ya mo to que tu partido ya passa por ya va pena fue le sur ta mata tato palo tani vai aso nau to si ai tato ila ya tali ki mo le tu ne vai aso mo tu ki tato ko fi le lo fo na le tu to fa fo so e foi ia no fionga le superhero tato pokalame luas fulmaleona minuti wate ai nei le tu lai valu isini au setalia fa malo lava le fa fonga mai le malo le atuno ia ai fa malo lua tu foi ia e le pule lava tātou i penga ta whailangi o tau te silafia ia o lo ti munga lava Samoa ma whapena ia o tātou lea lava i le lei tātou i nei ia o Samoa ia lea fo i sa whaonga mai telefoni ia lea whionga le taitai sili i tele na le manino i isi taimi ia ai whamalo ia i lava le taimi lea tau te whanongolongo tuai lato si ufonga ia ma tātou talia ina ma loto fia ai au tau ono sai mai tātou ia ai o te tari tonu to le foa ia o le fai unga fo ile o tato pokalame mo nei po fa malo ise me te fia sauno i te le foa na le tau tauia tu lava le saunoanga fo le tato hero ia tato mawal loto ono sai tato uma lava ia sa tato ne mana o e lango ina la udi ma le tu dangane nei ia le tato whanongongo atu e le te fo i tato a fai le lafo lea ia tutusa ma le lafo nena fatua le fionga te sidim tato ia o le mena mai le li ia o tusa la ia lea ia ona
tuatua ia fia me ia e tatou whanongongo pea. E po le ase tala lewa ia so tatou fono, le whai le hero, ia tatou whanongongo pea ise me tupu vai le rope te o whama vai fia me. Ia re roe tatou nā mea, ia por tūlanga nā ai nu whaftai telefoni nungan matavasenga, nanga lela whamuta tatou mawhtanga ni fia. Ia, whama vai le whai le hero umalua le fongo le sfalele adu la stonai. Ia, le roe tatou mena na rope te ua, po uma le fono whama vai fia me fia sau i tatou pokalame tatou tono. Pia tūlanga nei, ai pia le nganga whina le nu, nanga toa tere na mai a ta mamati nai, e re toi fia na vasisi mea paola mea le ia ale tali na uman whanua inga mai foi le whiunga le hero tatou pokalame, ia tatou sai whafte na vai nu. Malo, ia o talitonu fo il whai unga nā tatou pokalame mo nei po, mo le atu lava le wha malo, ma le wha aftai, lau wha sausaunga le nei tu la le fiafi, se lava le mata o tustusi lungo apio fo linga, wha apia fo ilungo le tatou YouTube, malo tustusi mai, ia whamanuia le atua i nei po i whai ngā malo longa, ia mei se fo inisi o mafuta mai tono whai ngā luenga, ia manuia lava whai ngā malo longa nei po i tamā matina, mei se fo i au nā le atua mwhalitua, tupu mai e o Samoa, ia maua se malo longa fi le mule nei po, tātou to e wheilua i tātou pokalame i le aso lua, ia e manatua pēa le usu ngā whono i le aso a tai au, le whionga tai sili, mei se sui tai, ia ma le tātou vaenga wha au whai, maua pēa o lātou whina ngalo le lei, mai le atua e wha foe i nai, whonatanga o ia si o tātou atunu, ia tātou maua pēa le to fi le mū, mai le ali, ia ai wha soi fuai, ai fui senga ngana ua le tautamali i Samoa i lau wha afonga mai le nei po, ia whale ia le whalo le atua, lo whina ngalo i mangalo ai le o mnanga le mauti Samoa vi ingo le atua, ai manuia lava whai ngā malolongo le nei po wha soi fuai ia, mai le mauti Samoa vi ingo le atua isini o Sitalia. Love,